simi vanchung gam nom a chun. A lampi jong khat bou adang umlou. Pakai thina cross lampi chu ahi. Valpa a si cholha galhun na thei. Vanlaijol a lenghui kong ho a jong. Pakai te van gam nom lhung thei hilou. Calvary cross tailou lamdang umlou. Hi leiset hinkho phat chomcha sung hin Pakai lampi eiho lui tang louvin. Kipa le thanom a i len tou ding. Man bei ahi mi jouse ding ahi. Valpa a si cholha galhun na thei. Vanlaijol a lenghui kong ho a jong. Pakai te van gam nom lhung thei hilou. Calvary cross tailou lamdang umlou. Pathen in a lampi ahung te ding, agonpi e alhagao chenna ding. Phat patna jong nei pai, phat patna jong nei pai pai tau hitin. Pathen lungset i chan uvin, insung miten lunggel ngaito ana kinei ja, tohgon ana kinei ho, tuni nikho a Pathen in aphat le nidan ho ahin puilhung uva, program ho pan thei ta dinga i um jeh uvin, amasapen tah hitabang phat pha eipeh uva Pa Pathen thangvahna ipe masapen uvin ahi. Phat patna dingin, vahchoina lasah nungah Chingnunga konin ama phat iga pe uvin ahi. Pathen vahchoina dingin thilsem kidang ti la hin sang. Thilsem kidang ho hi ka geldoh le, Pathen loupina chu akilang e. Vana ahsi le van in ithong jong hi aboncha ama thangvahna ahi. Chuin ka vahchoi ding hung in Pa, na lou Kamang thim jing laiya keima kalheng e, Nehemiah hi le kin ngei chu kaja. Molsang chung khu ma konin kakal lhon le, Nehemiah hi le kin ngei chu kaja. Chuting kalha, vahchoi ding hung ging pa, na loupi e, na loupi e. Chuting kalha, vahchoi ding hung ging pa, na loupi e, na loupi e. Pathen mi lungset kidang chu kahe ta, Chapa chankha leiset a hin sol a, olmo louvin Calvary cross chunga chu kachonset jouse a kamang soh tai. Chuting kalha, vahchoi ding hung ging pa, na loupi e, na loupi e. Chuting kalha, vahchoi ding hung ging pa, na loupi e, na loupi e. Loupi tah a Pakai chu ahung teng le, a inpia eipuitou ni theng chule, kalung le ka Akipana dimset in, na loupi e, tingting vahchoi tange, chuting kalha, vahchoi ding hung ging pa. Na loupi e, na loupi e. Chuting kalha, vahchoi ding hung ging pa. Na loupi e, na loupi e, na loupi e. Kakipah e, loupina Pathen chang tan. Phat patna taona eineipeh diu hi Pu Letsei, Church Secretary. Pa henga taona nei ute. Ngailutna dim keiho jouse eingailu uva, lungsetna eipuihoi jing uva, hing jing le hat, hat jing, ka Pa thengtah ka Pathen. Pakai, tuni nikho kiti hi kading uva, nikho phatah le nikho hoitah nangin neisempeh kit uvin, khosung vengsung, gamsung boina, um le hela, lai in mun a hi, kin le dong mang thei dinga, kahung kikhop khom kit thei ta jeh uvin amasan namin kathangvah in ahi. Hingjing hatchungnung ka Pa thengtah ka Pathen, chanu Nemhoichong, Chongneo Singsit, ajineina a vang le ham achan theina dinga insung miten tuni nikho hin maicham aluidoh uvin, hiche maicham kin a hi Pakai lut ding kahi tauvin, ka program ho jouse u le hiche program sunga min chom ho, chuteng le ahung kikhom ho jouse nangma lungsetna kachan uva, jona pha, jona hoi kamu uva, namin theng loupi ho hi kathangvah kit toh kahseuvin, tu kakipat ding kon uva nalungsetna le naphattheibohna ngaichan chonse khang gilouvin ka Pakai Jesu Christa mina kathum ahi. Aban cha loi tin, tua hi le lemna thusei insung bebu a tuna ama phat pe uvin ahi. Asa lheh jengin, hijongle chanu le chapa ti tang katin. Program a hi thuham pumpum a program a hi kilhah diu hin tin. Amasapen in tabang phat pha eipeh uva Pa Pathen kathangvah in. Anina a, tuni chanu Nemhoichong, Eli Chongneo hi Singsit a kona Lhouvum tia kapehdohna nikho ahin. Hia chu phung le chang kikhelna, hiche kin maicham a hi tunia pu le pa te hon Chongmo Hailam a, chuteng le Sahah ma kipui, hiche ho kin tatoh a tuna kin hi iman diu ahi tah jeh in. Tuna amasapen in program kigonna nikho ahin, bepa in kamneo atin kei hi hithei lou ding ahi. Phat le se le mi jinei khat hita a, deacon a gollhang a kipankhomna chu kamneo ti le kilom, mi jinei khat kamneo, kamneo ti chu dihlou ahi. Tuna kin sunga ipai pat diu hita kakhel sa. Pastor le nu kamsit lou. KMC ti be tia kakhel sa ahi. Ijeh itile, Pastor pan jong ana gel sese lang. Tuna houna kipuiya Pastor pan imin pau Pathen a alhandoh pa dungjuiya vangam nikho jong chu um ding. Hichu kagel a ken kabol ahi. Tuna Pastor khat hita, ji cha nei ta, kamneo, kamneo ti dihlou. Adeh din, houbung dangin igon lou jongle, TBA houbung in vang program gon cheng ta hai bol diu ahi. Hiche hi, tuna, kei insunga bepu hina chu keima thanei tah kahin bol ahin, ijeh itile Pastor pan jong nangaisel lou ding, chu chomcha, request kaga bol ahin. Tunin Pastor pa toh khompi ho. Kei a dinga hi lemna le kin kibol lona ahin, masapen in lemna sei ma chang kate. Tuni chu tun kagon nauva hin haosa upa, tengle, tuna Chongneo dinga pute, ani agang, chuteng le houbung haosa ho, chuteng le houbung dang danga Pakai a jatang ho, chuteng le tuna hung kalsong kei dinga kanupate jong a tuna Chongneo dinga bepu, hiche insunga dinga, Sekho dinga apa jong le abepu hina a, katute jong damna eipeuvin. Tuni program ho hi chai thei ta jeh un. Pathen a. Tunin chena ding vang tampi um jongle, tunin nangho nangho va, hiche kin neisuhlhah peh pau hi. Leiset a dingin nahon nasakhao nasou a sum nakoi nei le gou napeh pau hi. Bat tampi kanei uve. Hijongle, tutua dingin kakipana neisulut be ti kahet jal in, nangho chunga kipa thu kasei in. Ani nan katunu Chingnu jong, tuna nang nahung a laiya, la neiga sahpeh ding pau hi, mipi nasuhhal nangho hi. Pathen in phatthei naboh intin, na-ol ngeisun ho le nahinkho Pathen in nachingin phatthei naboh jing tahen. Chuchu tuna lemna hin kin kibol lona chomcha gasei kate. Tuna Chongneo aloipa hi pu le pa chondol a man ahung khum diu hin. Anung uva hin kakihou uva le ama hi mi dan noiya um, Indian flag noiya natong ahin. Sepai ahin. Hia chu keiho lim an lai ama. Aloinu chungchang hung kalsoh e ti jeh chun, ama nunga kakihou un. 16 le kile le ti tobang ahi jeh chun kakihou un. Tua ama tile kum thah, New Year, Christmas ahung lou mai thei ding tan si ti, keiho lim ala le. Hia chu kagel uva ahile, insung mi ho, nu le pa hin kakihou un. Kikhongai sot hen lang hijongle, ipi kipoh be sah jou ding, kisem jou ding lou ding ahi jeh chun, amani hi phung khat a kona phung lut ding ahi ta, phatah a vailhah an sem a, u le nao khop a, kin thempu pastor pa, adam thei lou nanga akhut chunga, akhut chunga, akhut ama a taona imanpeh pa chu thupi ahi. Nei le gou chu khonung vai nung te kiphe thei ti pa chu kagel jeh uva. Hijongle, ahung kalsong tute hon jong ipi ham te son chonotna, kin le dong a bol pa hi nagel khel lou diu ahi. Hijon kagel u chu ahile, tanu chu aman langa kona min chonna dungjui a amahon man le mol ahung thah tauva le, kin chu bol lhahpi a. Ama hi pastor pa atoh khompi, lhacha hon taona imanpeh a min, maicham a sum akoi a, eikithopi a le chu ibol lhah le, nei le gou pa chu khonung vai nung te inei jongle, kipe to ti pa kagel jeh uva hi, tunia hi kabol ahin. Ija lang langa, u le nao te hon jong igel lou diu ding, chuteng le tute ho jong nagel khel lou diu hi chomcha, kin kibol lona, ti chu chonot ipi ham, ano pa kin le mol le mo a kibol pa igel lou diu ahi. Hia chun thil kit tampi jong kapeh jou lou diu hijongle keihon, tunin naonu hi mi ji ahitai, phung khat a kona phung lut ahitai ti hi ahin. Chuteng le Teson numei sapoh tiuvin, tulai pasal sa kikap talou hin. Numei sapoh ti amahon, Tese hon, saham hi apohsah uva, kot bula langa ana nga uva, kot chingpa ave langa kal lhahsah u. Ti chu athilha lha u chu anom mo hilou, aman bol dan u chu. Hilanga kona hi insung la aman ngaichat talou, achenna sehseh a aman pan ala ti la kibol. Athilha na jong hilou ahin. Hicho hi, hicho chu phung khat a kona phung khat lut. Phung a kona chu mi khat, nungah khat chu mi a lut ta, nupi khat hitai, cha le nao nei la ti a chu amahon che, Tese hon ana bol ahi a chu, tuna hi. Hiche pa chu kin bol lha ding, idam uva ahile, nei le gou lhahsamna ho ikipeh to a le chu aphat aume ti chu kagel jeh uva. Chuteng le min, Tese ho po chun apu sakhao aga ko a, avale na apu sakhao ako jongle, sil khat toh suhto in Tese hon. Hicho jal a kibol thu in nei le gou chu chalai a nei jongle, hichu min amahon. Chuteng le man chu amin man kang pe uva le chu, aman kang la pa chun ama dam sunga sa thum ve sa tha pi in. Chu chonna khan um hi a chu, chu chu mo a ga kiban se hin. Chonot dan in emergency kin gang in jong nei gel pe hun lang, hung kalsong tu le be, tu le chate hon lang. Hicho jeh a chu kei hung kihou khom a kan bol u ahin, Pathen in damna eipeh uvin tin. Ajo teng le, an neh di dan jong chu, tuchapu lamkai in sei tan tin. Tuni a khamkham a thil ken ho ajo teng le, sahap sei la phat teng le, avel in jong kisei kit nan jong le. Tuna thil ken themthem a kihon kan bol chu ama ahin. Glass, cultivate ahin, dining table ahin, washing machine ahin, drawer ahin, mattress ahin, sana khi, sana bilba, sana khutjem, chuteng le beng le nam, chuteng le sumken bel, hiche hi khamkham a kan bol uva. Tute hon jong, hijo teng le, sahap sei la teng kikhut khel masanga kan seipeh un tin, ipi jong le Pathen damna eipeh un tin, ajo teng le, an neh dan jong kisei nan tin jong le, tuni hin, ajo teng le kin ichai teng kei kavel ding talou ding ahin, ajo teng le, sasa a dingin insung langa, Bepu le tuchapu ana kigo uvin lang, man thu a isei na diuva. Hichun gonte ho lamkai ho chu, oti lama hon hin gong in tin, mun chom khat, hoilam khat, lo teng chu chapun hin sei nan tin, ho lamkai ho le haosa, tum khat, teo tum khat hin kigong nan tin, lo teng chu chapun an neh masang teng le, phat a an kong a an sei teng le, tupa, chu chapu lamkai hin phong tan tin, ma thil ken ho chu chomcha kaga highlight kaga bol e, keima houlimna chan chu tan tin, kakipah e. Program ban cha lou hitin, tua hi pute phat ahin. Khat, ni, thum akiti in. Eiva iga sei bang uvin, chate pute, pate pute hen lang koi jong le, amaho in phat hin kila diu, chuteng le phat hin kila ho. Keima chu ama chu kahi ti jong chu mipi ga hetsah diuvin tepna kanei e, tun pute phat ga peu te. Amasan, tuni nikho pha hoi phat pha imusah uva. Chule, tunia hiche kin loupi tah teho tongdoh thei a ium jeh uvin, amasan hatchungnung Pathen thangvahna kape ahi. Kei kahi a le, changneo dinga apute kahin. Chule, avela, tuni in kikhom, khosung mite ho hin, houbung lamkai ho hin, chule, sopi u le nao, keng le kang, kikhom ho jouse, nabonchauvin amasan, kajanau salam kahin pe ahi. Tuni, yo a conduct ban in sei ma banga chu, pute phat hung kiti le, mipin tamjon ga gel da chu, iti pute phat na, chapang khat hung ding doh ham ti hi, mi jousen igel diu hin. Ken ga seinom khat chu, henge, hiche lai ding dinga hi, kakum le kalhan jong ato pon. Ipi jeh a kahung ding ham iti ahile. Henge, keima kapu chun, cha pasal ni le numei sagi ana nei in, tunia katunu kin ibolpi nu, anu jong hi sagi lah a chu khat ahin. Chule, kapa teni alen chapa cha chu kei kahung hitan. Eiho Thadou te custom dungjuiya chu mi upa ahilouleh chapa len chu, ding ding mong ahin. Tunia hi kapu le kapa um talou jeh a chu amani khel a kei kahung ding hin tin. Mi hina chapang kahin. Isei lhinglel ahilouleh seikhel, seival, um ding hin, hiche jouse, hung kikhom, mipite hon neihin hetthem diuvin kahin ti masa uvin. Tunia keima ga seinom chu hile, tuni, kin ibolpi teni u katu teni hi. Ani ni hon a, kei sanga kum a jong tah jo hin, chihna thepna a jong, kei sanga chungnung jo hi hon in. Ahin keima ga seinom chu, tunu Changneo, nangma jong. Henge, nangman nadeitah a nakigel lhah a, naji dinga, najot hi ahin. Hijeh in nangman jong, najotna, namalam hinkho a, hung hapan jing in lang. Mihem hina chu henge, nikho khat le chun, jicha kingai ta lang chu, kikina ahin, kikisah u hin. Amavang hiche nikho teng jong le chun, nangman, kinungle ding pau hi lung nagel lou ding, ti hi napun tuni kahin tem nom kit in. Ipi hile keiman tunia nang dinga kaseipi pen nom khat chu, nangman nagel thupi pen dinga kadei chu hile, ipi atile, itile hin, kei toh kaji hin, lungkhat thakhat keng puma Christian insung nom kasemdoh hon thei dem ti pa bou hi nakhohsah ding ti hi, tunia chomlam kei a Changneo a dinga kasei hin tin, chule, tunia tupa Lelen, masang chu nakihe kha hih jongleu hen, keima hi ga vetdol in, henge, mipha nahi ding katahsan in, nikhat nia pute na nunga jong, henge jo a, seima bang uvin, kumin chapang jongleu hen, pute na ga in neikou jal u chu, iga ve le khankho nunkho nahen, katunu jong, avangphat, mi vangpha ahi ti hi, kamudoh thei, hiche nang chung jong kipa thu kasei jin. Chule, nang kichim dinga gasei kit nom khat chu hile, henge nangman jong, nadeitah le nangaitah a, hiche katunu hi, naji a dinga nakipui ahi jeh in, nangman jong, masanga banga ngailutna le hepina neitah a nakolchah jing a bangin, maban ahung lhung ding hin, nahinkho na jong, hiche ngailutna le hepina neitah a, nakolchah jing ding ti hi kahin tem nom kit in, chule, eiho Thadou te tamjo hin, iti pasal pipi tah chapa khat kija, numei thu kila ding ham ahilouleh numei thu a kichon ding ham ti pa hi, iha sei uvin, amavang tuni katupa koma kasei nom khat chu, henge insung phatna ding hilouleh insung khantouna ding hi a le numei thu jong lamo ahipoi ti hi katupa koma kasei nom in, chule nangman jong khonung teng le, hiche katunu hi, phatichan ngailutna le hepina neitah a nanvop jing a, mabana kasei, jo a Changneo kasei, Changneo koma kasei ma banga, Kinahna kisauna kium jongle, kikhenna hi nasohsah hon lou ding ti hi, katupa koma kati nom in. Ipi hile tunia dinga, katute nia dinga kaseipi pen nom khat chu, nani ni hon in, vangpha hon in lang, damthei hon in lang, chipha hon in lang, nabol natoh hon in, Pathen in phattheina naboh hon in lang, machal hon in lang, chule insunga jong cha le nao tampi hin nei hon in ti hi, keima napun phatthei kabohna hin tin, chule mihem hina kipana chamkim vetsahna dingin, naputen jong jo khamkham in, hitibanga, hitia chu kahin tukhom uvin. Kajo khamkham a thil kapeh ho jong hi, katute nin jong anei ave le nati louvin, ngailutna le lungsetna neitah in eisanpeh diu ti katute ding koma kataona kit in, hiche thil choi ho chu kanute ho sese in choi leu chun phan tin, ipi hile, chapang kihin, iseikhel seival tamtah um ding hin, iseikhelna chunga nabonchauvin neingaidam uva kaseikhah na jouse chunga Pathen in tute nia ding phatthei boh tahen ti chu kachomlam pen a kahin sei hin tin, kanu, thil ho chun choi tang u. Thil khat gasei be kit le, tunia tuten abolkhel neokhat gasei leng. Asetna vang chu kasei hipon, phatna dinga khonung le kichih theina ding vang chu gasei leng. Tunia hi kin kibol dan, lai kin kibol dan hi. Lhanga kanin, kakim them in eikou diu dinmun ahipon. Hiche laiya kou sei khoilou le kagang, pasei ham khat in eikou diu dol ahin. Tunia hi vena le hin, kou lou sakhom tabang jeng hin, hijongle ipi hile, mihem hin, maban in pute ikou diu teng le hin, insung mi kani hilouva, insunga kou sei khoilou le kagang jo mi kou a ipan diu ti hi, asetna la seilou, khonung teng le kichih thei diu kasei hin tin, seima banga seikhel chunga mi na kingaidam u hitin, seikhel chunga Pathen in malsom eipeh tauhen, kakipah e. Kei jong, hung chai jong, pute hin jal in phat chomkhat kamang nom in ahi. Hung kikhom mipi jouse, nou lamkai ho mipi jouse nabol uvin, kajana salam kahin bol uve ahi. Kei jong hi, khamkham a hi, mi pupa kahi dan hi, chongneo dinga hi, apu kahi dan hi. Tila chu, he u ina ti ji hin. Ken jong kanao kahi sa le, tu chunga vang hi. Apu kahi khan kihe. Tua pa chongneo jong he u, iti ta te, he pu iti ta te. Chapang he na, kipa min. Thil hi tamtah sei ding min hijongle keima ta kha sei thei pon thil ho hi. Tamtah hi. Ka pate ho koi koi ho hi, nava hin lang sei ji leu thil hi, tamtah hi sei ding min hijongle. Lai ka u ha, ka nao ha, thil ho kong ka khet pon. Aman la, an tamtah an sei tan. Cho chu ngan sei jing, kin jong pute hin jal a chu. Pute hin jal kai thei mana cheng kahiuvin. Pute hin jal va chun kin jong thilpeh neo khat kapeh nom in. Neocha jongle, kipah le thanom a isanpeh ding hung tauvin ahi. Chu chu kajinu choi lang hung doh le phan te, kajinu jong amu kha lou mai thei, chongneo jong. Kahen nante. Tin le, Kuboinun jong pon khat kapeh nom in, Kuboinu jong hung doh in lang, kei phat chai chai le, hung kilah pai le phan te man jong. Chongneo hung ding doh, hung ding doh nu ni ni. Keima phat chan tante, seikhel seival ma kingaidam te. Pute abana um talou le, pute phat chu, ichan chun hao hitin, aban cha hao hitin. Tu hi ahile maicham pehdohna hi, minu akiti insung minu, tun insung minu in maicham pehdohna kin chu, hung lahpeh leu kipa um inte. Tuni nikho a Pathen lungsetna le nikho tona ichan na chung uva, chanu Chongneo, tuni nikho a insung mite Pathen lungsetna kachan nau, ichan nau toh kilhonin, achenna Amazon insunga, ama damtheina le phattheina ding le insung mite Pathen in vang abohna diuvin tuni nikhon, sahui khat toh paisa kaga koi nom in, chuchun choi u boinu. Hichan chu tante. Abancha lou hitin, tua ahile, vahchoina lasa, nungah Chingnu in amat in kila intin, ama hung kichai chai le, tunia kin thempu pa, Pakai a jachang, Pastor Kamnevin ama phat chu, eiging talou a ama hin ahin kilah pai dingin tepna kanei e. Tu nungah Chingnu in, aphat chu hung lah le phante. Hello, avel vel a kahung dingdoh sang uvin, keihon jong kapeh ding chu kahin kipehdoh diu hintin. Keiho, Chongneo nungah laiya, kivop kiti jongle, keiho atum le na kingailutna khat kanei uvin. Hiche jeh a hin mi jong katam pouvin. Hung doh u het u nia. Keihon, kabol thei sunsun u kahin bol diu. Keiho group min chu hile Bolthei group. Kipa umin, tua la kahin sah ding hi, kapu pa seijin, ol ol in che tante sa in ti, o Pathen vahchoina dingin, O kanao boinu ti la hin sa. Hello. O kanao boinu, Pakai jin eipe, kavon choi dei la. Insung le vang kholai sungin, nahung pa in melhoi selin. Insung le Pakai lunghaina in. O, ol in che tan boinu. Nei dingin sol tange. Hamsa phalang suna lete. Pakai malsomna toh hung lhon khomin. O kanao boipu, kachanu hi, hin pe tange. Kalungthim u suna thei jin, hin bol hih in, hin lungset in, insung le Pakai lunghaina in. O, ol in che tan boinu. Nei dingin sol tange. Hamsa phalang suna lete. Pakai malsomna toh hung lhon khomin. Pakai nacha hi akingeina a hin panpi jingin. Christian insung nomtah hihen, vangam jotna lampi hihen, insung le Pakai lunghaina in. O, ol in che tan boinu. Nei dingin sol tange. Hamsa phalang suna lete. Pakai malsomna Khonlai lut le jongle, na thu hin nel nel pong kate. Sinsung le Pakai lungkhaina in. O, o, lim jing e no. Kin nei dingin ji tauge. Hamsa pha ka hung kit e. Pakai malsomna toh hung lhon nange. Loupina Pathen chang tan. Hello, hello. Hat masapen ten tuni hitabang kin loupi tah insunga dinga, kimkhat a dinga ichanu hintin, tunu jong hintin, naonu jong hintin. Ama hitabang maicham simpehna, ajineina a lhahdoh thei a, tabang kin loupi tah ibol thei jiuvin, Hatchungnung Pathen thangvahna ipe masapen uvin ahi. Anina in kei jong kin thempu a dinga kadin thei jeh in Pathen kathangvah in ahi. Tunin ijineina chung uva hitabang ibol u hi ipi jeh a kibol ham ti chu kin kibol lona hin sei, chuteng le adang dang in jong isei tauvin. Ipi jeh a kibol ham ti chu ihet soh kei u ahin. Eiho hi chonna khanna neite ihiuvin. Eiho thinglhang mi lah a dinga jong kasei khel lou le chonna hao loi tah ihiuvin. Hitabang eiho ichonnau pa hi ijui u ahin, ikichen teng jongleu. Chuteng le Christian sakho ihin jop jouvin. Hitabang chongmou hailam kiti ipu ipa ten ana bol jiu chu. Eihon houdan thenga kipuina, kilhahna, kichenna ti chu ina nei jiuvin. Christian sakho toh kitoh in ichepi kit uvin. Tunin hiche houdan theng khelkhel a lhahdohna kin chu hi hijongle, hiche bana inei u chu eihon ichonnau ikhannau dungjuiya hi tunia hitabang kin ibol pau hi ahin. Hibanga chun insung mite ahin, chuteng le adang dang hiuvin, ichanu, itunu, isopinu jong hitabang maicham loupi tah isempeh uva, ajineina a, akeng neina a lhadoh thei a um hi mi vangpha jong ihiuve ti jong hi avel a athah a igeldoh kit ding kahin temin ahi. Jou teng le tunia hi isopinu, ichanu, itunu maicham isempeh niu hi chun ama tilkhouna chomcha hin nei inge katin, hiche masanga chun tunin athum akai bangin kasei nom chu. Tunia kicheng teni ahilou le ana kicheng teni, sopi teni hi nungah gollhang hinkho jong thanom tah a, ahilou le chim tah a aman khop hun ding chu katahsan thou e. Ipi jeh inem tile akum lhon jong chu jinei phatsetna kicheng lhon ahi. Hijeh hin nungah gollhang lah in jong Chongneo hi Youth Fellowship in jong hatah in sottahpi pangin sinthei umtah khat ahin, mi fel tah ahi. Ahi chu, atoh dan lama hi gunchu tah pang khat ahi ti chu. Kei jong houbunga ahung kilutna kona ana kihe khat ahi. Chuteng le aloipa, ajipa, Paolen jong hi sepai a che masanga chun ama jong hatah a Baptist Youth Fellowship ma hin panna la kit in, hitabanga chun kiloikhomna society hi aman jong ana gelkhoh in, lamkai in jong ama jong ana pangin. Hiti hin amani hi kavet na ahile, leiset hinkho a hi stage um ahin, chapang lai, ahilou le khangdon lai, khangthah lai, ahilou le tabang chu upat hinkho, teh hinkho ti chu hung um ding hin nupi hinkho chu. Hibanga chun stage hi amanin jong ban deichan ahin mangtou lhonin, mi vangpha jong ahi lhonin langkhat a sei dingin. Ahi chu mi tamtah hi Youth Fellowship ma society lang lhaman louva kicheng jong chu aumin, ahilouva ahile hitabanga chun ichan ham khat a Youth Fellowship gelkhoh lou jong akhangdon laiya, khangdong ahina jong hephalou mi chu aum. Ahinla amani hi kasei phat in vang gel hiuvin lang, hoitah a kahetchil mi hijeh in, ani in gel lhonin, ahina ding bangtah in khangdong hinkho jong amang lhonin, houbung sungin jong pan nasatah in atheitop chen ala lhonin, tua hi akum le alha hung dungjuiya chu hung kicheng lhon ahi. Ahin amani hi akino jeh lhon ham, kichamchenna bol lhonin, abol houdan thengpa chu ana chop khup lhon tan. Ahiche hijongle, akicheng chu akicheng hijeng uvin, akichenna chung lhon a jong ikipapi uvin. Tunin chomkhat sopinu tilkhouna kanei nomin, chulai banner a hin Bible chang ahin lhen u hi ivetna ahile, insung mite in hiche Bible chang ikilhen u hi ilheng kha lheh jeng uvin. Ajeh chu ipi ham iti ahile, hiche a Minbu bung 6 chang 24, 25, 26 sung u phattheina Bible chang hi. Adehsetna hiche 26na hi ivetna ahile, Pakaiyin nangma phattheina boh hen, naching jing hen kiti hi, hiche kalval a hi leiset mihem a dinga ngaichat adang um kasapon ahi. Pakaiyin, Pathen in, eisempan, phatthei eiboh a, eichin ding kiti chu, hiche kalval a chu ipi ingaichat ding le apha ding um ding ti chu kangaito na ahi. Banga chun tunin jong, isopinu hi, eiho phung le chang neite hiuvin, hibanga chun ama hi singsit a kona lhouvum a kikhel ahitan. Hiche a hi ajineina a hi, aphung channa a hi, Pakaiyin phatthei aboh a, achin jing ding chu, insung miten idei mong mong uve. Chuteng le aman jong angaichatpi pen chu hi ti chu akilang in ahi. Tunin kichen kiti hi, jinei kiti hi, numei khat le pasal khat akicheng ding hi, Pathen in ana thutepsa ahi. Eden hon a kichenna tundoh ahi jeh ahi. Ikichen dan u lamjat chom chom hijongle, kicheng dinga chu Pathen in eina sem u ahi jeh chun, hitobang chu ibol jiu ahi. Ahin, mi tamtah in kichen hi leiset tahsa lam seh seh a, numei khat le pasal khat chu akilungsetna, akidei a, akingai a, hitobanga chu chengkhom jing ding, nupa hinkho aman jing ding tia gel a kicheng kha ho chu, ichan ham khat in Pathen in Eden hon a kichen atundoh pa chu amu pha ji pouvin, hiche amu phalou ho chun khonung tengle kichenna chungchanga boina asosah ji. Ahin tunin eiho Christian te vang hi langkhat a houdan theng ahithei chana ibol u chu hoi lheh ahi. Hinla ami jousen hiche chu abol thei kit poi. Hijongle ikichen u ahitah jeh chun kichamchen hen lang, ahiloule tobanga chun, houdan thenga kichen hen lang, ahiloule houdan thenga kilhah hen lang, inlut satha kilhah hijongle, ahoiche hijongle, kaseinom chu Christian te kichen hi Pathen lenggam keh alen dinga kicheng ahi ti hailou ding. Ajeh chu numei khat le pasal khat chu ahung kigop khom tengle mi ni chu pumkhat a kisem ahin, amani a kona chu cha le nao jong chu Pathen in phatthei ahin boh a hung peng ding ahin, hiche tengle chun Pathen lenggam chu Christian chu hung pung ding, Pathen lenggam chu hung kikeh len ding tina chu ahi. Hiche chu kichen chungchanga eiho a dinga athupi pen akicheng hon igeldoh diuva, ihaimil lou diuva katem nomna chu ahi. Adeh in tunin isopinu jing lang jongle idam leu, amani chunga hi tobang chu kin um ding ahin, chutengle chun adang danga kitilkhou tantin, tunin atumbeh in isopinu kaseipeh nom chu, tunia naphung nachang, nanu napa, na insung mi nadalhah a, nadam sunga dinga thinan khen talou dinga najot napasal hi ama seh seh ngailutna, ama seh seh tobanga chu sasa a, ama seh seh a kingai ding ahipoi. Nachena anu apate koi ham, a insung koi ham jong chu ama nangailut bang banga nangailut ngai ahi. Chutengle chun Christian insung chu hichea chu hung kipan ding ahi. Nache lona, najinei lona, mi phung nagachan lona chu Pathen in missionary a dinga chu nasolna chu hung kipan ding ahi. Tin tale chun lampi chu abul chu adih ahile, ale jong dih ding ahi. Abul chu adih popo ahile, adang jong chu hoi ding ahi ti chu ahi. Hia hi katilkhou nomna chu, keima hi kajinei hi, mihem hina a numei khat kahi jeh a jinei ding kahi ti chu seikhat na seiyin ahi thou nai. Ahinla hi sanga thupi jo chu kajinei hi, keima hi Pathen lenggam kehlet dinga jinei kahi. Pathen in jinei thei a eikoi a, hitabanga pasal khat toh kicheng thei a kaum a, nupa hinkho kaman thei hi, ama lenggam Christian insung a lenggam kehlen dinga hi kalsong kahi ti hi nalungthim a hivui o a no a, hiche hi nasuhlhah lou ding katemin ahi. Aban kit na, hiche na dinga chun lolhin ngai e. Hiche Christian insung minu dihtah khat, Christian insung, ahilouleh Christian Pathen lenggam kehlen khat dinga chu keima hi kakalsong kahi jeh hin ti hi ingaichat chu phatthei hi kit ahi. Ahinla kasei nompi pen chu phattheina chan ding kiti hi numei hijongle hin ijineina a, amasatah dia ijineina a purpose chu ihet ding le Pathen a kon ahi ti pa chu ihetdoh a, hiche a chu ima jouse thoh dinga ikigel lhah a, ji inei teng le chun phattheina chu Pathen in achama ahin pe ding tai ti hi kasei nom ahi. Aban kit in, hibanga chu tua hi Bible changa itahdoh u ahin, Pakai chun phattheina boh hen, naching jing hen kiti hi ingaichat u ahi. Hiche ingaichat pau hi ipi ti kimu ding ham iti ahile, tua kahin sei chu khat ahin, aban kit na khat chu ipi ham iti ahile, Rome bung 12 chang 9 in ijah jing sau hijongle ipi asei jam. Aselam kiti chu thetbol un lang, apha chu kolchah un ti chu. Hijeh chun tunin kaseipeh nom chu, hiche Pakai in phatthei eiboh a, eichin jingjing theina ding chu ijineina a, iphungchanna a chu, ipi ham mou khat kahina a, ipi ham miji khat kahina a, hitabanga chu apha ipi ham kiti chu nakolchah a, Pathen a nakingai a, ase kiti chu mou khat hina a chu nathetbol popo ahile chun tunia Bible chang itah u hi guilhung le ti kaseidoh pi nom ahi. Pakai in phattheina boh hen, naching jing hen kiti hi nachunga chu ding ti hi kaseidoh pi nom chu ahi. Chuteng le, tulai in inchen louchen semna, nupa khat hina Christian sakho hi vang uvin mi tamtah in tahsa lama inchen ding le hausat ding gelna lamin a Christian nupa hina, Christian minu khat ahina akihaimil in thil tamtah tahsa lama sum ngailut jeh ham, ahilouleh ipham khat jeh a chun Pathen deilou a hinkho mang tamtah aumin, a insung, Christian insung chu asedeh jin ahi. Hiche dingin vang Pathen in nangma tunin insung mite jong hiche dinga chun nalhadoh pouve ti kaseidoh pi nom ahi. Tunin leiset mihem hina in thil tamtah abol thei ume, minu khat hina dingin, mipa khat jong hina dingin, nupa khat hina in, hausatna dinga jong thil tamtah abol thei ume, chomlou kah jong hausat thei ahi, ichan ham khat a jong chu hausat thei ahi, Pathen deilou hijongle. Ahin hichea chun kipana tahbeh aumpoi ti kaseidoh pi nom ahi. Bible chang in ipi sei em, hin simdoh inge kate. Thuchihbu bung 10 chang 22 in hitin asei in ahi. Pakai phattheibohna in hausatna asodohsah in, chule hichea chun gimna abelap poi ti chu. Tunia hi Pathen in phatthei eiboh mong mong uva, Pakai in eichin jingjing tengle chun, minu khat nahina a chu, mi phungchan khat nahina a chu, phatthei nachan thotho ding ahi. Hiche chu Pakai a kona phatthei. Hiche phattheina chun hausatna asosah e. Ipi dinga hausatna asosah ham? Mihemte mitvetna dingin vang chun ijem ati ahile, mi banga chun hausa le lut pon nate. Ahinla, naneh ding, nachah ding, na basic needs ho nasuhbukim peh a, na insung, naji nacha toh chamdel a lungmong lhamong a nachen chu, hiche kal lah a hausat ding chu umlou ahi. Hiche kal lah a Pathen lungdei ding chu, Pathen lungdei a hinkho iman uva, insung inchen, Christian insung isem diu chu, hiche kal lah a hausat ding le nopsah ding chu umlou ahi. Pathen in phasah uleh mite mu thei tah a hausatna nachan thei ahi. Pathen lung ito ahile ti chu kaseidoh pi nom ahi. Leilam a hausatna in vang gimna abelap in, amavang Pathen a kona phatthei chan le Pakai ching jingjing minu khat hina in vang, hiche chun gimna abelap lou ding ahi, ti hi tunia katilkhou nomna chu ahi. Hijeh hin, ijakai a hi Pathen in thil agot ahi. Kichen jong Pathen in atundoh ahi. Numei khat in aji abel a, anu apa dalhah ding ahi. Pasal khat in jong anu apa dalhah a aji abel ding ahi. Amani chu tikhat lhon ding ahi ti banga chu, hiche Pathen thilgon, Pathen in alenggam akelhetna, eiho Christian khat hinauva imopoh nau thupi tah khat ahin, khankho nunkho phunggui dungjuijin jong, chena lhungpi dungjuijin jong, eihon jong ji nei phat teng le ji nei ding, cha nei phat teng le cha nei ding ti chu eihon jong khankho ahilouleh nunkho tho te ahi jeh uva chu ingaichat khat u chu ahin, ahinla Pathen in hiche eihon igel sang u khel lama chu Pathen in eikichensah nau, ji inei nau, mi phung ichan nau chu ama natong dinga eisom ahi ti chu ihailou diu ahi. Ama lenggam kehlen ding le idam sung uva jong ama loupi phongdoh dinga chu Pathen in minu khat dinga hi ji nei a eisem ahi, ji eineisah ahi ti hi haimil lou dingin Pakai min kateimin ahi. Pathen in nakeng neina phattheina jouse, chuteng le aman jong naji ahin, nang nahin, ijakai a naumpi jing hen lang, naching jing jing hen lang. Keiman Bible chang, phattheina Bible chang, hiche Minbu bung 6 chang 24 a pat a 27 chun hin simdoh peh ing katin. Tunia maicham eikoi ho lhandohna kahin nei a, taopehna kahin nei ding hichan chu keima phat hung hi tan ahi. Tunia sopinu ngailut umtah Nemhoichong, amin ngeiya Chongneo, Pakaiyin nangma phatthei naboh jing hen lang, naching jing jing hen. Pakaiyin nachunga amai vahsah hen lang, nachunga lungsetna nei jing hen. Pakaiyin nachunga amai hin lah hen lang, chamna nape jing jing tahen. Pathen in athutheng bu athah ben in tuni in isopinu a dingin phattheina hin pe hen lang, ama a dinga malam hinkho a damna hin pe tahen, ti chu keiman chomlang tah kahoulim in tin. Tunin isopinu aji neina ilhahdoh nau, chuteng le vanglham achan theina dinga insung mite in mi phung chang le hitai tah ipehdoh niu ahi toh kilhon a, maicham gan thisan iso uva isem u hen lang, insunga minu a kona, chuteng le ahung kikhom cheng ho a kona jong maicham ikoi ho dang ho jouse hi keima Pakai lhacha in kakhut in kala in. Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen minin lhandohna kanei tan ahi. Pathen loupina chang hen lang, nalungthim gil tah uva nangho jong nin kithopi uvin lang, keiman ogin in taona hin neipeh ing kate. Van le vannoi leiset, keiho jouse eisem uva kapau hung jing theng tah Hepa, nalungsetna kidang tah neichan uvin tuni nikho loupi tah kahinkho uva jong Pakai kamu khah lou u nikho thah neimusah uva, avel a jong Pakai kamu kit talou diu nikho manlu tah hi Pakai, keiho a ding jong amanlu nge je, ipi jeh inem itile, tunin hiche lai insunga dinga kangailut tah u kasopinu vin Pakai, hitabanga chu ji neina, keng neina, naneina chunga Pakai, tunin insunga kona namaicham loupi tah sempeh thei ja, Hamjang a phattheina dinga, phattheina chamkim achan theina dinga Pakai, mi hicheng hung kikhom thei a kaum jeh uvin jong hallelujah tin namin kathangvah u ahi. Pakai tunin chomchan jong nathu in tilkhouna kanei uvin, nangman mangcha jingin lang kasopinu jong, kasopinu phattheina le damtheina, nangman nachin jing jing theina dinga maicham hung kisem ho jouse jong Pakai nang theng gimnamtui a hung thung hen tin jong kataovin ahi. Ijakai loupina, choiatna, pachatna, thangvahna nangma hin pen, malam jong Pakai, hitabanga chun kasopite niu Pakai, amani kichen jeh a insung jong kingailu tah in khu aman jom ding theina diuvin, ima jouse nakhut thenga in lhanin, eingailu Jesu Christa min nanga kahung taovin ahi. Keiman phat kalah nom hichan chu tante. Phat um lou hin, koi tabang phat mang nom um le kijah tou thei e ti chu avel a hetsahna kanei kit e. Tun program aban cha lou hitin. Tua ahile, haosa phat akiti in. Chai haosa, koi in phat la dam, akigo penpen in phat in la pe diuvin tepna kan nei ne. Masapen pen program pan uva pat a, tuchan in puihoi uva Pa Pathen thangvahna kan pen e. Val haosapu kigot ham kati le, umlou le keiman hin la tang kati. Apanin lungmon umtah le thanop umtah, taona iman peuva, kin loupi tah ibol peuva, Pastor po chunga kipa thu sangtah kahin phong in ahi. Aban in tohkhompi, Houna Cho chengse hin, tengle Chongneo dinga pute hin, ailut jal a eikou u, khosung mi, ni le gang, u le nao, loi le gol ho, tengle gamkon te nahiuvin. Nabonchakei un jong kajana kahin phong in ahi. Aban in nao Chongneo hin, nao Paoholen nei hon in. Nangnin, nangni jal a, ibang gal le tol laitah a, ibang maicham isem thei jal un jong, pachatna kahin pe hon in ahi. Chongneo jong, join Pastor pan jong, naphat dan ho, lose asei tan. Kakitai mo le lunghang in atin chu banga pha a chan kimanchah vet na lhaset jong aum e. Naphat ho jouse, hichan, hitin ilhadoh tauve. Tuni hin, kicheng dinga kilhadoh hen lang le, sei ding tamtah um ding. Na kicheng sot ni hon ta, sei ding behel ta. Ipi jong le, koi bol kha lou bol jong ni hon pon. Nanu napa te jong tabang a tamjo kahi. Jong chu ka oimo hon pon. Kapa chon le ti chai jeng e. Paolen jong sepai nahin boi. Sepai chu ahai ti ti lou diu. Koima chan amu jou lou ichan u hi. Koi sanga ching jong hipouvin, them jong hipouvin. Khosunga nang le kei sanga hoi thim, athem atamtah um e. Mi jal a nang le kei sepai pan thei ding mi vangpha e, tia kihel le hi. BA, MA tamtah um e, koima sepai pang jou pon hi. Hijeh chun phatecha sepai napan na nakithopi dinga, naloinu hung ahitan, naloinu nakipui ahitan. Hijeh chun hin khonung kei hon a, phatecha kal nasol khom man ding kitem nau ahin e. Kipa um e. Tunia nangnin jong, tengle adia, nanu napa te hon lung angel uva, tabang chanu lhadoh nakin a, haosa jong hetsah ngai e, phot ngai e, tiuva, haosa jong mun nin pe jal un, kapachat uvin, nangho chunga kipa thu kahin sei in ahi. Napa jong kasei tan, sepai hi, Holen jong, Paolen jong sepai nahi hon. Hijeh chun idinmun hi kihetpeh to diu ahi. Hiti chu hin tin. Masang chun, phatecha, houbung hetna kilhadoh ho khu, haosa hin bel neo khat khat kape jiu hin, tunin bel pe ding jong chu ahithei tapon. Koimacha hetna ni, kicheng ni hon talou le chu. Jole, midang pe hon kei bel pe pou ne ti hon lou ding tan. Chu kipe uva le guhthim a eiho pachat hon cha kipe diu tan ti. Chu kasei hin tin, lungmong sel a kachen hon chu. Damna eipen in, chun. Houbung khat jong hiuvin, houbung a jong natoh hon ding tamtah pi, natoh ho be hon ding umin, pan nala hon ding umin. Tua chu thipbeh a nakichen hon a, thipbeh a nakipuidoh hon a, houbung lang nadon le la nakou hon a, ahile vang chu kipah lou le. Ti chu hin tin. Sei ding tamtah um jongle, asei dinga, tabang pastor pan maicham eibol peh uva, itilkhouna einei peh uva, thupi pentah ahi jeng e. Khosung miten kakipapi uve ti kaphon in tin, seikhel sel uva kingaidam ute, chan chu tante. Anite phat na, akigo in phat mun hung kilah ta diuvin hetsahna kanei in ahi. Amasapen in, tuni nikho Pathen in nikho pha eipe tauvin, Pathen thangvah cheh utin, ajeh chu tulai dunga ho bu ju lai tah ahin. Pathen henga itaona ho, Pathen eingaipeh u hibang tuni hi go ju a kimang theilou ding ham ti hi ana kigel ahin. Pathen henga itao cheh diu katahsan in, Pathen itaona eingaipeh u nikho pha hoitah eipe tauvin Pathen thangvah umin, chuteng le tuni nikho hi kanao Chongneo jineina ana nei a, chuteng le insung mite a kona lhahdohna le maicham sempehna inei thei uva, anite ho keiho jong phat eipeh diu jong Pathen kathangvah kit in. Ahin kei hin nite ho hi imacha lan jong kanei lou ding pouvin, thusei them jong kaum pouvin, nite phat ho jong hi neipe da tauvin kana ti ji lah ahivangin, kanaote ho nite ti ti phat pe da ham tin program a hin koi ngal ti, keima sei them lou tah jong lang kahung din lou ahin. Tuni a hi, keihon imacha pe ding jong kanei jou pouvin, ahinla keihon kan kigon kham kham uva chu kanao chu kana pe u tan. Chuchu kaga seidoh ahin tin, ken thu tam sei pong kating, kei nunga thusei ding anu te ho jong hung um ding ahin, phat hung sao ding ahin. Ken kaga seipeh nom pen tah chu Chongneo, achena vana hen lang, inao hen lang, hoilai hijongle Pathen sumil le hela taona toh thoh a, insunga jong pan nahin lah a, thohhat toh thoh a, taona thoh a pan nahin lah ding kadeisah pen chu ahin, chuteng le ni channa in jong, mi seiset le mi nuisatna hin kona hin man lou ding, chu kaseipeh nom pen ahin chule, ijakai se le pha hen lang ipi sei ding hijongle, nanu toh nakihouto chel del a, ijakai ase apha naseipeh hon a, ijakai ja hi ama nangni toh nahung kithukop jing hon a, ijakai nakihouto den den hon a ahile imacha setna jong umlou ding ahin, hijeh chun ijakai a hi nangmani nahung kihoukhom ding ti chu kaga seipeh ahin, tuni hi kanao Chongneo kilhahdoh ni nikho ahi jeh in ken aji hoi dingin ima kasei thei pon, kanaonu dinga hi kaga seipeh ahin tin, ken thu tam sei jeng jong kahepon, hiche ho hi ama jong hitobanga chu seiset na, minsetna ama hi nakihona nite ho, insung mite ho dinga jong jumna jalchatna ahin, hiche jeh a chu nangman thohhat tah a, hahsatna muna jong thohhat tah a, nunnem tah a pan nahin lah ding. Insunga um tobanga chu um jing thei hitapon, mi inchenna a chu jeh a chu nangma jong kigel them a, thohhahsa muna jong tao toh thoh a pan nahin lah ding kaga deisah pen tah chu ahin. Ken thu tam sei pong katin, kasei chu chang chu hin tin, tuni a pastor pa ahin, napu te ho ahiuvin, thu jouse nahin hil tan. Hiche ho chu ken hin vel sei tapong katin, hiche ho chu nalungin ching jingin lang sumil lou jenin, ijakai na lampi a Pathen in kipuisah jing ding chu achaina pen a kaga sei hin tin, keima sei chu chan chu tante. Tuni a hin, kei hi aneo jo kahin, ahoulim ding chu ka u hi ding, ka u jong damtah lou jeh chun. Tunin ama khelin kei kading. Kei jong hi tahsa damlou tah kana um le, kalunggel ho jong aumpon, kamu le lu jing, katha jong aumpon. Ahivangin kachanu kangailutna jal a dinlou ding kati jongle kaki-oi pon. Hatlou pumpum hijongle kachanu kasei thei khamkham seipeh ding tia kahung din ahin. Kasei khel um jongle kachanun jong eina ngaithem hen lang, chuteng le mipin jong neina hethem un ti chu kataona ahi. Amasapen in keiho hi ucha sagi, numei sagi kahiuvin, pasal ni kahiuvin. Ucha sagi ho lah a numei ho lah a hi alen pen bana chu kei kahi. Ahin kei jong kavangse uvin keiho jong hi. Kajiteu aum behseh jong um tapon, tua um ahi. Mi ni, mi thum, mi li vang hi aum nalai uvin, numei sagi lah a aji um ahi mi li bou ahitai. Igel a ahile, tuni hin hithei hen lang kajiteu toh kikim del hen lang. Kachanu hi kilha le, amaho jong lungmong thei ding. Ahin, hiche ho chu kahi tapouvin. Hijongle keihon bolpeh thei jong imacha jong kanei pouve. Ahivangin, tu chunga hin, phat ahung phat lou toh, bon itoh igamtin ahung hile, kihoukhom jong ahin, thilsem jong ahin. Hiche jeh chun akhamkham ahin, kanaote hon jong, anungahte hon jong, apeh ding dol cheh chu ahin kipeh u ahitai. Houlim da ding kati le, nom kasah lou jeh a kahung houlim ahin. Ahin, tuni hin kei vang hi, Pakai Thang le anu hatnu panga hin kahung kijep kit in kei hi. Amani toh hin thil neocha, dining set toh, drawer khat hi kahin sempeh uvin. Hiche hi anute jouse mina kahin bol ahi jeh. Hiche chun imacha kenpeh thei ken kanei. Kakenpeh pen tah, kadei pen tah chu mo phanu chuteng le, mi u nu ching, mi u nu pha nahung hi ding hi kadei pen tah hi chu chu kavailhah na hitante, chan chu hitante. A u te hon jong, kei ban hin a Pakai Thang in jong cheng khat cheng ni sei nom in tin, teng le a u te ho hin, apeh nom u thil neocha um le chun amahon chu chu hung kipeh uvin tin, kei ban Pakai Thang chomkhat houlim tante, chan chu hitante, tamtah jong kasei thei poi. Tu chun, neocha khat, ache khel khat ahung um in. Lai chu asei tuh ti ding e, sei masang in. Program a hi, in jo chu anite phat kiti ahin. Anite khat adin doh le. Ale anite achai phat chun aninu ache le. Conduct pun aban anga le. Aban a, anute phat hi ngah lou a tua chu. Hung ding doh in tua, hung ding doh chu anute phat ti di dan e. Anite chu an jop khel kha ahi. Lai chu. Anite kiti a, iti anu ti jong. Tin ta lai chu la sei. La sei tu ahi e. Tun kei phat mang ting. Ipi le tunin. Amasapen tah in. Tuni hicha maicham kin gon tu. Che lha jing thei a. Phat hoi phat pha eipeh uva. Pa Pathen thangvahna eipeh uve. Abanin tunia hiche kin gon a, kin thempu a eipanpi uva. Pastor pu ahin, tengle Board of Deacon, tengle langa haosa ho, chairman pu ahin, teng authority member ho. Chitengle ahung kikhom u le nao dang, nu le pa dang. Alen a pat aneo gei. Namasang uva kahung houlim ding jeh in, nabonchauvin kajana salam kahin pe e. Kahoulim jeh in, ei alou um te kei hung kisei masang e. Kei kahi le, Chongneo dinga apa kahi e. Apa ti chu, anu naonu jipa kahi e. Tia chu apa. Tia hi ken tuna Chongneo thusim hi themkhat kasei ding ahi. Anute apate ho jong chun ahin sei vang chu aphat jong chu anei nalai, ahin sei, ahin sei lou chu kahepoi. Chongneo thu kisei chu kaja hi pen ken Chongneo thu themkhat kahin sei nom e. Ama hi school ahung kai, nursery, KG ahin sim chu ken kahe tapoi. Ama hin high school ahung kai, 7, 8, 9, 10 ti ho ahin sim in kei koma hin um ahi. Anu apa hin kei thil man beh hung kaisah louvin. Injo chung kakisei khel le kei kachenna Motbung hi lang chu kasei ding kati a kin tu ta. Motbung a hin an thah sul lhon in ETS ti school lui khat ame tu kon Motbung kun tu vang kun Motbung iti le Omega akiti jeng in. Tira chu ETS ti khat school minthang khat ana um ahi. Teng Chongneo thu ana kai lai uva chu. Su jong kisu ta school ana hi. Hiche lai a hin akai ding hin anu hin ahin puisuh in. Chuin boarding khat ana um in. Hiche boarding ana anu le apan boarding a chu ahung kai lhon le. Boarding a hi kona hi school kai ahi. Boarding a school neite mama ahi. Ale boarding a um chu Chongneo adam thei in. Tia chu boarding a chu um a le dammo jing jeng, ta chu school jong, lekha jong duh da sim thei lou. Tahsa dammo um jing jeng. Chuin anu le apa hi ahung suh lhon in, tichun kakihoulim uvin ahile. A boarding um le jong chu, kadei lou khat um in ahi. Chu, gaha sei behseh jong kisei da tan. Tin lai chu um pou pou va le. Pi ham khat. Sei thei lou khat um ahi. Tabang khat hin, ajui le le jong tabang thil khat um ta ahi chun. Kalung ho agim in. Chua chun kei hin Chongneo nu le pa koma hin, ipi kho ham. Laiya um a dam thei lou a le kei koma um in tin kei koma konin school kai tante katin kakoma kana koi e. Hiti chun 7, 8, 9, 10 chu ETS a ana sim in. Chua chun Chongneo hi aman eingailu in ken jong kalungset in kangailu e. Eingailut dan dan chu, PHC a kachen hin school an che lai chun, school van ho jong hi ana um be poi. Koi tabang chun, gari nei ho chun, achate mihao ho chun, khat ni athah uvin. Teng le, chuti ta school van ho hi ana lhai poi, rickshaw ana lhai poi. Kenga che tho jiu ahi chu pam chun. Lekha ho, chen chen a sa jong le, gitah jong le, kipo a school a che jiu ahi. Chun school a che ji lhon in, anaonu toh hi lhon in. Ahung kile lhon teng le hin, pi chi gen a hoi ga ve ngai le. Mi lel ta, kil ta hung ji lhon ahi. Kapa hin kalel lhon, i hon hi, i hi hon nante ti tabang khun, be hon tu lai hin kaitho jeng ji lhon e. Ji chu chapang hi lungset behseh ji a chu. Kagenthei hon ahilou le, kalel lhon hi nante ti. Hichan gei a chu, ana kingehsah hi kakoma hi. Ji chu eingailu ji, ken jong kangailu ji a. Kakoma chan gei a chu kingehsah hi. Ti school kai chu, kasei chun kachop khel khat um e. Hiche boarding a hung masang in apute in a chom khat hung um ahi. Chuvang hi apute in a um hi aneo nalai hi chu ahi. Hiche jou a Keithelmanbi akile kit na hung um kit pa thu ahi kaga sei e. Ahile tichun government school ahung kai in 2012 kum chun matric ahin chai tai. Matric ahin chai phat hin ahile aban sim ding chu Ei jong hin igel um hi, anu le apa hin Meghalaya dung ahilou le hoilai ham khat Shillong dung, hoilai ham khat hin ngaito lhon le ti hi ken kagel in, ahivang ei icha hilou chun la pol a kipodoh nom hin. Ahile chomkhat jou anu le apa hin ti hin ahin gel lha lhon e. Lamka langa Catholic ho koma kikoi le kanom lhon e. Catholic ho hi chapang sin athem e, ati lhon in, ahile ken jong chu ka support pai jeng e, aphai, aphai na lunggel lhon chu kati. Ahile hiti chun Lamka ding chun ipi ipi ho admission bol ding, ipi ipi ho form ho, ho chu kalauvin. Ahile chomkhat jouvin phat hung lhin phat chun athil alo ho boarding a kipoh ding, i ding ho jouse, boarding in chu kangaito soh tai. Athil alo ho chu ahin chouvin, kei in a khun akoiuvin, ache jong chu kei in a khun akipat a che kit ahi. Hiti chun, kei in a konin, Lamka Catholic ho school a kai ding chun asin, Catholic a chun 11, 12 kasim in. Hiche asim sung se jong chun, kagavil ji e, apa toh kahi lhon e. Nikhat jong hi kache lhon le, nidang dang jong kache lhon hi, nikhat kati pa tum be en kasei lang kache lhon le. Gari a hi, ama ngaicha ding, avon them mi them, teng neh thei them mi them ho hi, kapoh lhon a kache lhon. Catholic pi ti dam, numei ho khu mi nungah kul ngen, teng mi tham ha chi, mi hil ahi, mo ho khu. Ahile choloi mai chun gari chu kangah in, thil kihoi kasu lele pet nu kahin. Langa Catholic nu khat chun Chongneo kom hin, ama hi koi ham ati, ahile Chongneo in, kapa ahi. Apa ti chu, apa mong mong sei nei si. Ahile cha chun ken jong kagel, ahile Chongneo in, ei ngailut dan chu. Chi ho kom jong chu kapa ahi, ei ti ahi. Apa jong hung e chi ni chun, hoilang ham a tham, ama. Kam adop le pet, i le pet, kakisah pen u se. Catholic ho le mai kapa ahi, ei ti. Chun ei ngailut dan chu kaga sei e. Ti geiya chu mi kom jong chu kapa ahi, ei ti. Keini, kakingailut lhon dan chu kati. Ahile ti chun ahin sim le 12 ahin chai tai. Catholic ho koma chun 12 ahin chai phat in. Ahile cha 12 achai chun kei jong kalung kagel kit na, nu le pa hetlou beh chun. Aban hi ipi, i lo da ti hon di ba, ti jong kagel kit. Ahile, amani jong chun ima sei hon tan cha en ken. Kalung gel le chun. 12 sim beh, 12 a konin BA sim hen lang. Ahilou le MA sim hen lang, ipi degree, ipi master degree sim jong le tulai toh mun imu lou le ja pang ham. Hiche chun, training khat toh bolsah ute, katin. Diploma in Pharmacist ti khat hi Manipur Health Department noiya hung kihol in. Chuin form khat kalan Chongneo min in. Athu chu kaseipeh tai Chongneo la. Chongneo tabang tabang hi Diploma in Pharmacist. Diploma in Pharmacist ti tulai D.Pharm ati uvin. Masang chun hon compounder ati uve. Compounder ti dan hi. Hiche form khat chu kalan. Ahile, hiche lutna ding jong chu kimol lut kit lou ahi. Written test um ahi. Post jong chu 21 ahi. Candidate hi mi 620 lang ahung hitai. Chupet tah chu ken medical director a kona katoh ahi. Ken jong kanu lampai kahin le tuni TG a khu written test abol diuvin. Nu lampai kahil chu anung kajui lhon e. Katilkhou lhon a lungneo lou ding ahi. Ti tah nabol ding chu ding kati ding kati lhon in. Kapui lhon in test chu kabol uvin ahile. Meitei ho hin, amaho chun, a pass tamtah hung hi da hin, hijongle. Sen chu, fail chu fail lou ding. Ahivang pass ding, ahivang 21 kilhenna chu, napan nom u le, ti tobang nge ham khat khu, anei go hin. Ken chu kabolsah lou ahi. Chu kibol hin. Tah mu lou va lem, ahi chu mi ST a jong atum a um den hin 21 la chu. Ahile ti chun Chongneo jong high school kai a pat na chu lekha nabol thei tho ahi, ken kasona ahi. Ngel lou chu kana chu. Ahile kahin bol uva ahile result out phat chun. Hichu select ahin mu tai. Select ahin mu in. Chuin chun ama hi Agartala a che ding in ahung um tai. Chulai tah chun Manipur a hi D.Pharm simna um hen lang le, hicheng chu kachu peh ding. Chu leng kachu doh jeng ding kisei phat lou va. Chupet chun min sap le leng ho chu eilungset me kasei, eilah peh uve. Ahile chun na hin Agartala a sim ding in ache tai. Agartala in kum 2 val jep Diploma in Pharmacy a kasim in training chu ahin chai tai. Ahin chai in ahung doh le. Hiche in ahung doh doh in kei kana gel khoh ten chu service video gei a hi holpeh ding. Ajeh chu D.Pharm hi toh mu te ong hi atam ji ahi. Chuche chun khat hi kichu peh le ti hi kagel in. Ahile hung doh doh chun D.Pharm hi anam khat, sagi ham khat ahung kihong e. Manipur Health Department noiya. Ahile la Chongneo hin Agartala kona hung doh chu certificate neilou lai. Ajeh chu ahung doh jou va hi tua JNIMS Hospital a amahon multipurpose training khat 41 days abol kit ding. Hiche achai teng chule certificate ape diu ahi. Manipur Nursing Council hi. Council in certificate ape lou lai ahi. Ahile certificate pe a chu hilanga job chu apply kibol thei kit lou ahi. Na majonna, na jineina, minu lhingset, mipi lhingset. Minu lhingset, mipi lhingset, iti le pa jouse tamtah cover jeng e. Hitobang phattheina chu Pathen in nape hen, ti chu napan Pathen henga kataona ahi. Chuteng le nadalhah langa nanu le napa ahin, chuteng le cha nanu len napa len ahin, chuteng nosat minte ho ahin. A in ni a lang jong, nanungsang lang jong, namasang nang jal a, hilang nadalhah insung jong, chuteng le namajonna jong, nakah lah uva kingailutna, kilungsetna, hitia chu athah beh a aum kit a, nabana hinkho, khankho nomtah naman uva, naphattheina diuvin. Hiche chu keiman Pathen henga kataopehna, kalhahna nahi e. Ima seilou ding kati ahin, ichanun gollhah bol a, khat beh seilou ding chu. Jou teng le kathil, kakin ho hi eikipapi lou ham tin tata. Tia chu seidoh jong ponte. Neokhat te chu kahin sei hin tin, kei phat hichan chu tante, kakipah e. Achomcha khat ga la ing katin, kanaonu kin ahin. Keiho hi kanu teu hi numei sagi ahiuvin, numei sagi chanu ho chun kin le dong hi kahin nei teng uleh, kingailutna jal in 100 200 hiti chun kahin sep khom jiuvin. Thil neo neo hi kingailutna jal in kana kipuitol jiuvin, tuni hin kanao Chongneo kin ahin, phat thil le lo ho jong idei bang akimu ta ahin, kanaote ho jong mun chom cheh a kaum jiuvin kihetona jong ahin, tuni hin kanao dingin cheng khat cheng ni jongle themkhat kahin sep khom uvin, thil le lo khat ga choh ding jong thil ahah jeh in, asum in themkhat kahin don khom uvin, ngailutna jal in aman jong alhom e, atam e eiti peh lou uvin, note nanaote Motbung a hon ngailutna jal a kahin don doh ho hi lungset tah in, in lahpeh uvin lang chomcha khat keiman chu kahin man tante. Nute phat jong chu hung che paipai tan tin, adang um talou le program ban chalu hitin. Tua hi insung mite phat akiti in, insung mite phat na hi koi koi ihoulim diu ham. Eihon aban ban cha phat chu ihin kilah ta diuvin insung mite kahin hetsah in ahi. Kipa umin, Pathen in nikho le phat hoitah eipeuvin, tuni nikho in jong amasang in chun gol le dai ajuin, tabang phat hi kimu thei lou dam ti kho kong chu ana kigel in, phat vang le asot e tilouvin, insung mite jong le thei thei kham kham chomcha cha phat ahin man nom cheh chu. Tuni nikho hin, jou lang jong chun tahsa dammona akinei jin, ding jong kidingdoh thei lou dam ti khop jong chun, gel le chaten lungsetna, ngailutna neitah mun chena eipui le le, tun jong katha jong um hih in, kei jong dingdoh lou chu kanom hih in. Jongle seitheina, boltheina chu imacha kanei deh pon, jongle tuni a chanu kinei a chu kahung dingdoh in. Cha in, cha in hung ati in. Tuna kon phat masang jep khat na chun, chate ni hi lha khat ham, lha ni ham ana cheng khom tu jongle chun, chulai insunga kona hi, tuni nikho a hi, hidohna, lhadohna chu kana nei lou lai ahin, tuni nikho hin, chanu Chongneo hi, tuna pat na hi, pi Kikim kona hi kapedoh tai ti chu kaga phongdoh ahin, nabana jong chate ni pedoh lou leng, naban sung hin, hinkho eipeu Pathen in hinkho eipeh sunga hi, nangni jong damsunga dinga kilungset to tah le kingaito tah inchen nasem lou na, insunga mopohna lentah nanei ho nin dinmun a hi, nu nu, nu pa dinmun a hi, lunglen tah le lungneo tah a hi, nangni phat Na lhisu lhon a, insung pu hon ding ahin, hiti chun chingthei tah le hinkho naman lhon a, nangni a kona hi, insung teni a hi, maban hinkho a, kilungset tah le kingaito tah a, inchen semkhom diu, inkhom diu hi, kipa chomcha, aga sei hi, kasei sei um kingaidam tau, ding jong kading diu. Kipa umin hitabang nikho pha, nikho hoi eipeuva, hatchungnung Pathen thangvahna kapen ahi. Apa sei chu dingdam kati le aga din lou jeh chun kei hin anunung pen a din ding. Thu jong seilou ding, nangho ucha, nucha, abanchan kikot diu ahi ti chu kasei le ahinla, apa Liansei bang chun chanu chunga hin mi din imacha hi hijongle, one, two, three a hi program ho hi kan kon uva, insung hi mi lhasam te le mi lhinglel te, chihna jong kanei pouvin, thepna jong kanei pouvin. Ahivangin ka ucha hovin, katoukhom uvin, hitabang a hin, kalunggel dandan u chu kasihkhom uvin, u le nao tamtah kou ding jong hi kaheuvin, eingailu lou chu aumpoi. Ahinla, tuni nikho a, kan min phah cheng hi ngailutna sangtah a kan kou u ahin. Kakou ho lah hin mi hi kavetna ahile, amai kamu jong aumin, kamu lou jong aumin, hijongle ahung cheng jouse chunga kipa thu kaga seijin ahije. Chule kei dinmun hi kagel a kangaito ahile, Chongneo thu hi themcha khat gasei le. Ama hi, hiche mi din ipi hijongle, keihon hitabang program kanei uva hin, decoration ho jong hi, mi abangin bol hijongle vang, kahitheina top tah uva hi, chanu ngailutna jal a chu a u te ho, anao te hon ahin gelkhom uva atohpeh ahin. Abanin banner hi ahin beh uva hin, iti ti ding ham, alim kamu a pat hin, kamitlhi kakitheh in. Til chun anu le apan chanu chang khat seh ana nei ahi. Kagel a ahile tuni nikho hi program ho hi jat chom beh in kagel in, keija dingin jong geldoh lou lou ding kagel toh. Hiche jeh chun, mipi hon eina hethem. Chanu jong damsel in lang, nachenna a, injo ana palen te hon asei bang chun, nachenna a damsel in lang, najeh a dingin jong numei pha hung hin lang, insung mi a dinga jong kinep thei umtah, chanu sim thei umtah chu nahung a damtheina phattheina nachanna dinga tuni nikho a nanu napa te hon kagel khamkham uva hi kahin gel uva kahin sem u ahi. Thil jong hi imacha kisem man lou uva ahi. Nakipoh ding ho jong hi kisem jou uva khatcha beh jong umlou uva ahi. Hiti ajeh chun nang jong nalhaset lou ding. Kin hi ahile abul lang themcha khat ga nungchon kit leng. Khatvei hi hitabang program ho hi nei ding kaja chun anu them hin aphapon kanompoi them. Go le dai jong hung phan tin, kum le lha jong hung lhung intin, Pathen lungset ichan uva ahile, hon jong anoh intin, u le nao tamtah kakou nom in, nang jong nakou nom um ding ahin, achutah le, achenna insung mite langin jong akou nom tamtah um ding ahi ti hi, kana gel le, aloipa Helen hi service nei ahitah jeh chun achenna ding nikho ho hi anai phat hin, phul le helouva hi jan pung 11, 12 tia hi, katou khom uva, ka ucha ho uva, ka nucha ho uva hi, katou thei lampi chu, anu te ho, keihon katou thei chan u katou uva, A u te ho, a nao te hon jong toh thei chan atoh u hin. Thu jong tam sei pong katin ka dinmun hi. Mi lah a seidoh thei jong hilou sei. Themcha khat kahina hi. Ningkum in natong louva ka um in, tukum in vang Pathen lungset in vai ka kon thei jin, ahivangin ka lungthim le ka tha hi lhahsamna lentah khat ka nei jin. Tuni nikho hi ka kha peh a, peh a. Chanu chunga hi ka lungdei bang tah sei ding kati ahi. Ahivangin ka dei bang le ka gel bang hi hop thum a hop khat jong ka seidoh lou ding ahitan. Abana chate, naote ho, anute hon ka sei lhing lou, ka sei dinga kilom tah a um a, ka sei lhing lou a um a ahijongle, chate ho hen lang, nute ka naote hon ka ban um jom kit tauvinte ti chu ka kipana jal a ka dindoh ahin, ka lungdei bang jouse ka seidoh a ahile, mi dinga jong vet hoilou, kei dinga jong ka dei bang ka kiseidoh lou ding ahi jeh a chu, hichan chu ka ga sei hitante, ka kipah e. Ka bol ding khat le ka sei ding khat ka kihaimil kit in, eingaidam un lang. Tuni nikho a chanu Chongneo hi, hiche insunga dinga asopi, a u te ho, a nao te ho hin bolpeh ding imacha jong gangtah a thil akibol ahi jeh chun, aneopen a tui jong hi kamu jou lou hin, chini bong lou hin, thil le lo jong hoilang langa genthei tah a kahol lou hin, adei bang jong asemdoh peh pouvin. A unu Sisi hi ahile alenpen, numei lah a alenpen hin, ama hin ani toh, aji toh, amaho family hin abol thei chan abol u ahitan, atoh thei chan u atoh u ahitan. Abanin Vahnun le Sisi hin, ka u Chongneo hi hoi hih jongle, ponve khat beh kavepi lhon ding ahi ati jeh a chu, kahai ahi jeh chun, Nun, nanao tong lhon in lang, u Chongneo chu ponve khat hung vepi lhon. Hichan chu tante lim hi kilau. Phat chu sot lheh jeng tan, amasa sei ho chu tamtah kahin ngansi ding tai. Chairman pu jong kei seidoh chu asei chai tan. Ahile, ipi a pat na, ipi a jo dom kahethei tapon. Ahi khat ga sei le. Kin a hi, kaloi kou, kakou kou le, anu hin nei kin ham. Ne mai chong kin e tin, koima kakou kit tapon. Ahile. Ga, pha nom kagenthei khompi, training kabolpi. Adang hi hoilang a ma thi mang um gam tan, Golpale Lian Simon pa hi. Nu mai mu. Yes, thank you, thank you. Ama kagenthei khompi. Nakou diu ahi kati. Ahile. Adang kaga gel kit a le. Ka battalion ho hi. Sa, Subedar sahab LT kaga, LT sahab nu le, kum damo. Ama kaga hetsah in. Ahile ama hi. Kaloi dang ho se, ama hung kihouto uva tan chu. Umchet chu um jeu tan, seinom jong ahin nei mai thei uvin tin. Ahile. Hung lha jouse, boncha jong kipa thu kahin sei nahi. Khat kaga seinom khat chu, Evangelist Pu Helen, um di ba. Ama jingkah khat kisuto lhon in, aloinu toh. Reverend Pu, Evangelist Pu iba kilo dam, tulai hin kin kinei diu hin. Taona nin man lhon de kati le. Aja, aja nu ke ki bu ama na ngong chin ta. Aloinu chu. Aja in, i kan man lhon de ko phatna dinga tin. Ama ka tahsan in. Pu jong phai. Sungboi chu um le pha dia. Ken taona mang lang ka din chan pha lou de. Nangni mang le khu phai jeng de kati le ta ba. Amani chang special kaga kipan. Ka tahsan behseh chu khu jong phai. Tile, kei jong ka kho ni chun ka chanu nei lo ki. I kho kin nei le, ni sa lang ung di. Jong thil kidang ta hai chu lai ni ga sat lo chu. Jong chu kipana um in, atou jong sang genthei um in. Genthei tho lo ni di ba. Yo wai ba bu kine da ham na. Cheng khat teni ga sei beng ka tin. Sepai hinkho hi nomlou ahi. Apang ho hi soh chungnung pen kit chu o. Apang lou hetlou. In langa hon sum adei adei. Ayo, te ho di ipi kabol hetlou chu. Aboi aboi chu. Ahile tahi. Nemai Chongnu hi kapui got le ga chung tou theilou kapui tapon. Aman sepai ho, sa chu sum kasan san jeng dan a ke, ta chanu na hin het de. Jong thu khat. Hichu, ami ngol loi se, sepai lom mu khalou se, chun aji sepai san chu man lo, adu dan e chu. Acha, umpi ho chu, ajite kimanchah dan chan te, aji, alung alungset di chu. Angailut de kati. Anu nei ngai poi tina helou. Anu nei ngailut chu. Ahivang ching nai sai lou. Hichun chang khat chang seilou di kati in kisei da kile. Amou lang te ti diu tam, mangcha deh deh, hoi dang vel som vel a phun kit na. Chu, chu ka ga kicha kit ni. Hichun, man thei kiva doh, chang khat chang ni le chu ga seilou chu, hoi a kati a kong lim doh an te. Sa lhe jong le, genthei chu thu khop che diu he. Tahi, ka u teni nupa hi, ka pachat in, kei jong lekha helou. Kei chun class 8 lang chan liam te ka da sit ka min kei kijih thei ka u teni sang a chun dem che kit ni. Ka upa ding ti chu, Yang u kisei le, sui no jong a jom pa. Sui ja jih thei lou. Ai, ma chan ya kin na bol doh ka pachat. Chung chona, ka chate ding, Sabin te nupa. Dida boinu, amounu, ka pachat he, he, he. Amou, ta han bol doh a, kei, ka pu gi jouse ka u teni na pu hi, anom he jing. Mihem hina chu ga sei ga ka nu lampa, Kaithong a sei tan, neo a pat na chu ma hi. Gampam a, eiti genthei thu, eiti chaten thu dan kati u. School pha pha na kikai sa. I lunggel a chu ai hilou u. Group hung jao kiti. Mihem tin dei dei kichang thei pon. Hichun Chongneo jong boi thoi. Apa Kaithong chan lunga lungset chu, avon jong sop sah lou chu. Keini chu ka kisuhto le de sot ti jeng a. Na dum hi jeng a. Ala chu mi apa lungset ja chu en kilungset. Adu du ne kei kom um chu koi mi ja du ka ne sa. Hichun van le dei tabang ahi chun. Apa na lungset ka chu chu. Ahi nga kei lungset ka chu. Kei lungset na chu lhom jo. Ahi chu chapang hi lungset behseh le. Mi na hung lha thei lou di khat na ka gel ahi. Ta chi iti di vang ka he poi pe pu pe pi. Iti hung na ma mi na sa ki ne. Chi bol mo ne ki lou he a bol da de sot ki jang jang lon lon ki jang. A pha bol ki kho zon zon jing. Phalou bol ki kho jeng jeng. Kei na pa no ka tu jou lou he. Hichun mi chu iti lo dam kong ka lungkham the i. Ai pi. A phat pu pu mi tan tin. Hichun keima he. Ka gel lou sang ka lung amo dan ja sei le, ei kithopi jong lou ka upa ei ti la dammo le. Ama chunga boi le, ka naopa ei kithopi dan te gu kho ha lup kit le, akijam kit le, ka chang sa chu um le lou la ka kile kong ka ngol lha pa e tai. Hichun ai pi chu le, Pathen ei lungset phat phai biu tuni kin hung kichai ding tabang ahi ta hichun. Thu sei thei hi jong leng. Ka chanu hi, alhahna dinga Bible kihe hi jong le ka ga sei nom khat chu. Thuchih bung 14 chang 1 khu ana kichil un lang, chua khun thu ni um in, amasapa khu kilan lang, anunung pa khu pai mang. Hichun thusei thei jong kahi poi. Sei hih leng, ahithei lou khat um jeh a chu, molmo tah a chan a kahin houlim hin tin. Apha um le lau tin, aphalou jouse chu paimang u tin, seikhel seivan kingaidam u tin. Eimite hi, aphalai koiman chinglou, selai seibou ila jo, selai jo jouse paimang soh be jong te, seikhel kingaidam u te, Pathen min a chan chu tante. Phat ho chu chi chi in le ana sao lheh jeng ta. Ahinla, ipi hijongle keiho dinga hi tuni hi, seithei le vang, seimo le vang, kachanu kin nikho ahi tah jeh a chu ngailutna jal a chu anu te hen lang, a u te hen lang, koi hijongle vang, kasei thei kham kham u chu kahin sei diu hin tin, sa lheh jongle ahung kikhom mipi te hon lungset tah a neina thohpi ham ham ding uvin amasapen tah in kahung tauvin ahi. Kei hin, tuni hi apa te ho chun kipa thu ahin sei uva, ahile kipa thu langpa hi kisei da tante kati le, kipa thu sei jong chu ahung um hih uvin, kamitmo dan dan a chu hichan gei chu kahi uvin. Amasapen tah in tuni nikho a, kakin gonna uva, hou lhacha ho chuteng le pastor pa, chuteng le atohkhompi, aloi agol, chuteng le nute dol, pate dol, chuteng le apute hihen lang, chuteng le ngailutna jal a hung kikou sopi u le nao hijongle, chuteng le apa loi ho ahin, chuteng le kei loi ho ahin, kachanu loi ho ahin. Ngailutna jal a kakou uva, ihung lhatpi ho jousen le chung cheh uva, kipa thu amasapen tah in kahin phong in ahi. Chuteng le tuni hin kagel in ahile, sei ding hi atam lheh jeng in ahivangin, kei jong hi mi lunglhom kahin, kalunggel bang hi hop thum a hop khat jong kahin seidoh jou lou ding ahin. Sei dinga lom tah kaseidoh lou aum a hijongle eina hethem uvin lang. Chuteng le seilou dinga lom kahin seidoh aum a hijongle lungset tah in neina hethem uvin ti chu kahung tao masat ahin. Amasapen tah in tuni a hiche lai mun a kahung din theina, hiche bang kachanu a dinga lhahdohna le maicham sempehna kin loupi tah ihin gonpeh uva, ka u teni, amani chungin amasapen tah in kipa thu kaseijin. Chuteng le hiche kin a dinga, ka u tenin agonna chunga ahin tosotna kachate ho, kanaote ho, adeh in Sagin ahin, Mamang ahin, chuteng le ka mo teni ahin, kanaote ho ahin, amahon ahin tosot jeh uva tuni a hitobang kin ho hi kagondoh u ahin, hijeh chun kachate ho, kanaote ho jouse chungin jong kipa thu kahin sei kit in ahi. Chuteng le tuni hin, kipa thilpeh hi keima hin atum beh in neokhat kaga bol nom in, ka u teni hin hiche kabol ding hi, koiman ana bol kha lam jong chu kahepon, athil jong chu imacha ahipoi. Hijongle ngailutna le kipa vetsahna a kabol got hin, kabol khel jongle ka u teni jong koi kahi a ti a chu nabol ham tin neigelpeh hon hin lang. Ngailutna jal a kakipa behseh jeh a kabol ahi tin neina lahpeh hon dingin nangni kom in jong kahung tauvin. Pon chu ihin lah. Umai tam ko. Amasapen tah in Kosi khu jong chu adammo jeh a chu tou gut lou ahin. In choipi te di di ba. Te nei chom. Khat ve hu. Ka u teni chunga ka kipana jal a chu ka ga bol ahi in. Nangin jong kipah tah in ga sa hon ding. Abanin ajo a chun ka u Kaithang jong ahoulim tan. Chongneo hi asian kum ni, class 2 ahi geiya bou keini hin kana sin hon ahin. Class 3 ahi a pat na hi keini hin kana sin kha talou hin. Ahin sin a chu anunga ahatnu le apa Kaithang hi ahin. Tuni hin dan thenga, houbung dan thenga jineina ana nei ta hijongle, ama a dinga hi gollhah tabang banga hi kagel ahin, hijeh chun tuni hin hoi le hoilou le amani jong hi kipa thilpeh neocha cha kaga peh nom in. He o, hung o, khat ve. Chongneo jinei hetna a. Abanin anunga ahatnu pon khat kaga peh nom in, hung dinpeh o. Umlou va ham. Khat nin hung lahpeh vahchel uvo. Aumlou jongle kho hi, ga potdoh ahin tin. Umlou ahi chu ona. Ale aban kiche tante kho hi. Tuni hin kipa thilpeh kapeh nom, ahivanga kapeh theilou khat aum in. Chu hi kagel in hile. Lhasetna agel le lhasetna dimset. Ahivangin tuni hin kei hatah a kitim dinga kakigel ahi. Tuni kin hi ka u tenin agon vanga hiche kin a hung kimang gancha hi achesa nikho a eina dalha uva kachapa Lalgouthang. Aman athapai a ana lo a, hiche vohcha hi ana choh ahi. Tuni chan geiya hi ama lamsa ahi jeh a hi, ka u teni jong hin hiche gancha hi joh jong joh lou, suhmang louva ana vah ahi. Ahinla tuni hin a unu kin a hin ahung kimang thei jin ahile, Chongneo jong hi avangphai in, chapa Lalgouthang jong te asuh a thusei le lha le mui aneina ahile ama jong kipah inte ti kagel in, hijeh in ama umta hih jongle tunin kachapa Lalgouthang chungin jong kipa thu kasei in, Lalgou in alamdoh a vohcha hi ahat jong akipoh ding ahi, ti jong hi kaga seidoh nom in, kin hi aman abolpeh ahi ti jong hi kaga seidoh nom in ahi. Tuni hin kasei nom atam in, ahivangin kalung jong amat lha jeng in, jan nilhah a pat na chun kagel in ahile, kalung jong ahel in, kalung jong amat lha jeng in, ipi a kapat na, ipi kasei dem ti jong kagel in le kagel toh thei pon. Hijongle tuni hi ama kilhahdohna nikho ahi jeh in, apa Kaithang jong chun aneo lai thusim themkhat ahin seitan, hijongle anu hina a chun kahung kisin dan hon themcha khat kaga sei nom in. Apa ahin, insung genthei in ahiuvin, amaho jong lekha ana simsang jou pon, ei jong mi genthei kihi in lekha ana kisimsang jou pon. Hiche jeh hin kana gel hon ahin, chate ho hi ahithei jeh ahile, mi chan pha jou hih jongleu, chihna thepna dilna ahin lhasam behseh in um pon, umsah ponte, lekha phatechan simsah te ti hi kana gel hon in. Adeh in Chongneo hi numei se hijongle ahung peng masapen ahi jeh hin, insunga hin anaote ho hi kei hin kachangseh hin genthei tah in kana sin in, ama mi ding deina ahin. Class 2 ahung pass in ahin, ETS school hi ana kitup lai tah ahi jeh in, in a kei kasuh suh suh tan e, chate ho hi amit thei poh na ding lampi hi gel ding ahi kati hon in. Boarding a koi di chu la ana neo val na alai jeh chun ETS school a kaisah ding a chun ka puisuh hon in apu te ana hin kana umsah in, school kana kaisah hon in. Abang le apu neo te anin a um in, abang le apu len te anin a um in ti chun, lekha ahin sim in. Class 5 ahung hi ding a hin ka gel in ahile. Chomkhat beh jong icha hija in a kin umpi hen lang school kikaisah le ti hi ka lungthim in ka gel kit in. Chua chun ken jong, "Boi, lai la kai tan, na ni te school la khun chomkhat kai tan," ka ti in. Ani ting chu school la khun, class 5 le 6 hi kana simsah in ahile. Ama jong hin, "Henu, ETS mama ka kai nom e," ati in. Ka gel kit hon in ahile, class 10 a pass it ding geiya hi boarding a khatvei beh i koi lou va ahile pao le ham lang jong hung lhasam inte ti hi ka gel kit hon in, insung hahsa lheh jong le, ETS a chun boarding ana um jeh chun eiho kho a hin boarding khatcha ana um pon cha chun. Chujeh chun ETS a hin boarding a hin ka ga thah hon in ahile apan jong hin sei tan. Boarding a lhun a pat na chun adam thei mong mong tapon ama hi. Khatvei la ka pui tou uvin ateng le ka thah lut kit in, ken ka dei chu hile boarding a chun kum khat jeng cha hijongle um le chu chu kei dei hin ahivangin. Ama chu adam mo mo jeng phat na chun boarding a kona chun ka ga la doh kit hon in, a Pakai thang koma hin kana koi kit hon in. Anu jong khu mi banga chat thei jong ahipon ahivangin, a Pakai thang koma hin anu a hat nu jong aum jeh chun amani hin phatechan asin hon in. Class 10 a pass it geiya chu avon sa jong sop louva. Tuition jong atuma kila louva, anu a hin lekha jong hila ama hin, ni hin hoitah a ahin simdoh hon hin. Hijeh chun tuni a chu amani chunga avel in kipa thu kasei kit in, class 10 ahung pass it geiya chun Pathen lungset in ama hi, class sunga jong, asang pen na hi jeh jeh chun admission jong kana bol kho hon pon akaina jouse hin. Class 10 geiya chu admission kana bol hon lou hi ama hi. Hiche jong hi Pathen in eina lungsetna hon khat hin. Ahivangin ama hin avangse ti da ham service langa hin vang ana nei pon. Kei hin cha ni seh seh kinei jeh hin, chihna thepna anei uva, ajih doh uva, gampam a genthei tah a ga um diu, kimuto louva um diu, chi jeng jong kana dat thei pon. Ka dat thei lou dungjuiya hin ka chang kha kit in. Hiche a hin kei hin sum le pai joh thei thei kijoh intin, eiho state service ho hi ingaitopi thei le kingaitopi intin, ikoma hin um hon le ti bou chu kana gel in. Achongneo chunga jong hin, neocha hijongle sum jong kana sung in. Ahin tuni geiyin ama a dingin imacha ahidoh pon. Sum jong tuni geiyin ka cheng khat jong kana doh thei pouvin ti hin achavai den tan. Ama vangset jong hin tin, anu apa keiho vangset jong hin tin. Hijongle phat ahung che, ahung che in, tuhin aman ji ahin nei tan. Ahile, ama hi kasei a, in jong apan jong ahin sei tan, mi lungkhoh ahi. Ajeh chu ama hi numei chang khat ana hi jeh in, mi banga cha tamtah jong kana nei pon, numei khat le pasal khat seh seh hi ahi hon jeh in. Tehse hon va khutui op ti tabang bep mo va hi cha ana kinei jeh hin. Kana lungset val in kana homtho val hon in amani in cha. Nikhat seh seh hon katuhpi a nisa sat jongle kave jou hon pon katousah hon in. Tou hon tan ken kabol ding katin kasol lut hon in. Hichan geiya chu kei hin kana lungset hon. Aloi abol louva akon hon ding jongle, kon hon hin, kon hon hin, nisa nathoh kha hon lou hi. Nang nalel hon ding, nisa nahung kham hon ding hi katin kei hin. Kachate ani kangailutna kapuina dan hi, tua hi ji anei phat na hin kagel le achenna a jong alhahsam ti ti tamtah aum ding jong kagel toh in. Me adu hon lou jongle jan jong ka imut jong nom pon. Hichan geiya chu hinkho kana man hi. Hijeh hin kagel a ahile, tua hin achenna a jong ama jong lhinlelna tamtah anei ding hi kahe e. Achenna insung miten jong alhinlelna alhahsamna ho nei nahet thempi uva, nahon jong hel thei thei a nahin kihel uva, nahin kipui ding uvin jong nakom uva kahung tauve. Ajeh chu akum lang chu ivetna ahile ji nei khamset ahitai, ahivangin insunga hi kei hin chapang tabanga khu helouva kakoi ahi jeh hin alhinlelna alhahsamna tamtah aum ding chu insung mite, achenna ajotna insung miten jong nei nahet thempi diuvin jong avel in kahung tao kit in ahi. Chuteng le kachanu koma kaseipeh nom chu, numei jin ji inei teng le ichenna ahi, hapan a pan ding ahi. Kei jong ima kalamdoh jou lou vangin hapan in kapan e, kei hinkho jong nangin nahesoh kei jin. Hijeh chun nang jong nachenna hapan a napan ding. Natepu jong aum tapon, natepu aumin, napate jong khat aumin, napaneo aumin, chuteng le nanite aumin, nanaote aumin. Amaho toh jong kipah tah a inchenna semkhom ding. Insung hi nanu hi, nanu seh seh um ahitan, napa um talou hi. Insung nasemkhompi ding. Hijeh chun nanu toh, naji toh lungkhat tah a nadingkhom uva, inchenna semkhom diu, hiche jong chu kahin temna ahin. Pathen thu in jong, kei sangin jong, nang jong, Pathen thu langa jong nana kimangcha in, kei jeng jong nangin neina puitho ahi tapouvin, tu lang langa hi. Ama hi kasei chop neo neo jengin hijongle alah jeh in nathepeh uvin lang. Ama hi gampam a ana ha um jeh hin iti ti dam. Kipoh dan, neh le chah hah dan, inchen hah dan hi kei sangin ahin. Kei hin iti ti dam, ti lang ho hi kipotdoh khalou ahi jeh in kahe hin. Sum hi themkhat inei pouva ahile idu du kinei jeng tabang tah ima hi hinkho kamangin. Ama hin inchen lang hi, inchen sem dan hi kei sangin themin. Sum jong amo asuhmang lou ama hin ahi. Ating le ama hi BA ahung pass na pat na hin sum sanna anei lou vangin alungkhoh dungjuiyin kapachatna hi. Anu apa keini chunga hi kingai lou ahi. Abang le private school a oja in apangin, abang le tuition la in, abang le online a abol thei thei abol in. Asangkhol apon ve, ani apon ho jong hi. BA ahung pass na pat na hi keini hin khatcha kachoh hon lou tabang hi. Kum hei dikot hi teng le vang thum chang ahin kikhui kot teng. He no, chi hi themkhat gei neipeh peh lou le ati le. Cha khu kapan bou hin, avon jong khu khatcha kachoh hon lou hi jeh ati ta sei dinga. Hichan geiya hi ama hi alungkhoh toh dungjuiya hi, sum le pai lang hile ipi le mi a depend hilou. Anaopa jong hin top up ho hi anei lou teng le ka phone hi ala a kikap le. Kei bon numei kihi a. He nu phone a top up kikap kha louva, ipi dinga nangin nakikap ham ti ji. Holna thei a kihol tang kihol di chu. Ati ji in ti jing hinkho ana mangin. Kapachat lheh jengin, hichu hi kagel in ahile, Pathen in damna apeh le, inchen jong hin semdoh tei jin te ti jong hi kei jong kakinepna khat chu ahin. Ahivangin ima jouse Pathen khut na um ahin, inchen sem man a jong chu insung jong insung nom hilou ahin, inchen jong sem ding, insung nom jong sem ding ahi jeh chun, hijeh chun chu jouse hi acheng chele jin sei hijongle, nangin jong nakigel them a, chuteng le, insunga jong, nateh dinga jong kineppi um nahi a. Nasopi na u nao ho jouse a dinga jong kingaina nahung hi theina dingin, nalunggel, insunga na um a, chapang tabanga na umna, nalunggel pa hi, nakeh le na, tua hi mi u nu dinmun a nadin ahitan. Mi u nu kiti hi thil nom ahipon, nanu len nave in nangin jong nahesoh kei ding katahsan in, mi u nu kiti hi thil nom ahipoi, minsetna ding ngen ngen ahi, hijeh chun Pathen nahet louva ahile, nadinbut lou ding ahi. Amasapen tah in Pathen a taona naman jing a, Pathen a nakingai jing a, gentheina asatna nato ni jongle Pathen nageldoh a. Chuteng le nakipah ni jongle Pathen nageldoh a, nadin louva ahile nadin jou lou ding ahi. Hiche jeh chun nanun kahilna hi hoitah in nangin jong kingai jin lang. Pathen sumil louvin, nachenna a hinkho mang in lang. Naji dingin jong kineppi umtah ji nahi theina dingin hinkho mang in ti jong hi, tunia keiman kavanlhahna nom ahin. Chuteng le, Bible chang khat kaga sei nom in, Sam 125 chang 1 na, Pakai ja kingai jing mi chu Zion molsang tabang ahi ti. Hiche jeh a chu Pakai Pathen a nakingai jing a le Pathen in nalampi ahin konpeh ding ahi ti jong hi nasuhmil lou dingin jong kahin temin, ipi hijongle, Pathen isuhmil lou tengle Pathen in alampipi eigonpeh ahi ti jong hi kahin seinom in ahi. Atengle tuni Chongneo achenna te, Amazon te, kakoma kaga seinom chu ama hi mi veise ahi. Aveise dandan hi tha le jung jong aneilou hijeh ama hi. Hiche jeh hin langkhat na sei dingin insunga ga chalou bitbit ho chu afel kom um nante. Hijongle ama hi aveisetna hi kaseidoh theilou tamtah aumin. Hijeh chun insung mite hon jong, mi veise ahin, chutengle mi lungkhoh ahin, ama hina ho jong hin neina hetthempi uva. Chutengle anu apa cha chang khat na kanei hon ahijeh hin. Alhinlelna tamtah um jongle, keini nei ngailutna jal le namo u ahitah jeh a, ama na ngailutna jal uva, abolkhel ho na ngaidam uva. Chutengle, keinin kalungset bangbanga nahon jong neihin lungsetpi teitei uvin ti jong hi tuni a nakom uva kataona ahije. Chutengle abanin jong Paolen ahin, ama jong mipha ahin, hijeh hin ama chunga jong kakipah in, naji hi ahina jong nahesoh keijin, nakichen masang honin jong nahungin aumchan namusoh keijin, ken jong kana seijin Paolen, chutobang hi iti mi unu a pang thei taham, hung jong hung hung in kana ti ahije. Ahivangin numei jouse tulai numei jouse koimacha ichom aumpoi he ni natin. Nahungin tun nakipui je. Ahina jong nahesoh kei ahi. Hijeh chun alhahsamna alhinlelna lai ho jouse nahinkho a dinga nakipui ahitah jeh in, amelkhu ding aji nang nahin, akikah a aseithem ding, aseitoh ding nang nahin, nang nachih thei a le insung hi hoimo theilou ding ahi ti jong, tunin ken kaseipeh nomin, hijeh chun kingailu tah a hinkho mang honin lang, nanu jong ngailu honin lang, insung ngailu honin lang, tahsa inchen jong mi nuisat nin um hih uvin lang, tahsa in jong inchen hoitah in hin sem uvin lang, mi vetjui thei tah in hinkho mang uvin ti jong chu kaga seinom ahin. Chutengle achaina pen dingin, kachanu, kaga vailhahna nom chu ahile, nanu lhasam in katin, hatmo lheh jongleng, nanu kahina in phatthei kaboh nomin, nachenna in hung vangphan lang, cha le naovin jong Pathen in phatthei naboh hen lang, chutengle, inchen khosah lamin jong Pathen in phatthei naboh hen lang, naji a dingin kineppi umtah ji hung hin lang, nanu, nasopi cheng ho a dinga jong kingaina thei tah mi unu hung hih in ti hi, hiche na dinga hin Pathen in, van Pathen in phatthei nahin boh hen lang, keiman kapeh theilou ahijeh chun Pathen in, hiche ho jouse kangaichat ho jouse hi nangma chunga dingin phatthei nahin boh tahen ti chu achaina a kaga sei hin tin, kasei lhinglou aum a jongle nei ngaidam uvin lang, kasei khel aum a hijongle Pathen minin kingaidam uvin, keima phat chan chu tante. Nilai jong kating kadoh kha in tun lha, tu jing. Tuni amasapen a ding hin kei dinga hi. Atengle mi jong hin kei hi, eihe behseh pon ka unu hi hile. Lamkai jong kum ijat ham khat napoh jeh chun mi toh kiha hi. Tu jingkah jong chun kalunghanna thim khat aumin. Insunga hi kaga lut le ka u te ho hin. Ipi tai, kum bul a chun. Sa a kanao Julie jong khun ji anei hin. Kanao Julie jipa hi ahe khalou ngen hi diu hin. Ama jipa chu eina hisah kit u hin. Eihisah ho jong chu khochom beh hijongle kho kasah lou hin. Teyang veng ho he ti kit leu kalunghang cheh kit u hin. Eiti le, tunia hi nei het diu hitan. Kou Chongneo hi, ka u hin kei dinga. Sa le lhang a hin ka u kanao um sau sau in hijongle. Keini seh seh kahi hon in, kapenpi hi ama bou ahi. Keini jong hi, injoa jong kanu thon jong asei soh tan, kaneo a pat na hi umkhom kha behseh kahi hon poi. Aneo a pat na hi Motbung a school kakai le, kei cha hi in a kaum ahin. Ahile, ahung kichai le, ama hi, iti kum tam kahai mun tan. pharmacist chu ahin sim chai in, ahile ahung lhun ahin, ama hi chilanga ahin um ahin. Chabu chu kum ijat hi dam, kum themkhat bou hi kahung um khom man ahin. Iti sei dam, hiche jeh chun ucha kihi vang ahin, mi gel ahin, mi ni seh seh hon kilungtoh lheh hon in tin, kihoutoh thei lheh hon inte eiti diu ahin. Keini hi ti chu kahi kit hon lou ahi. Hou jong kakihou ji hon lou ahi, thim tah kisei. Kakihou hon le kakinah apai jeng hon. Ama jong hi, itham. Mi lungkhoh hina bana hi, ol ol a thusei thei jong ahipoi. Eiho jong le bong lot lot jeng ahi. Mun khat na eisol dinga ahi jong le hin. Jing le na on dam ti jong umlou hin. Jing le kang kin chi ti. Kei jong chun, ka on di ka on lou di jong kisei kit lou, ipi da en kit in tin. Hiche na ga la ding, hiche na ga bol ding ti, asei jouse chu kingai ngai in tin, asei jai tin ka on lou de ga kiti kit ji na la. Hi chu kahung hi hon hi. Vet lou a sei di kati vang chu ahi thei di. Chan chu themkhat ga kinungche kit le keini hi ka neocha kahi huna kana um khom huna chu, aneo pen a ga sei dinga bu kaneh pet uva mai me kakihon nilhah seh le kakinah aji hon. Mai jong chu itham akung khuna, akung toh khun mai kisat den pa chu pa khu kakichu ji hon hi. Atui chu mi jong hi deh lou hi. Ahivanga chu achang lou lou chu ka kit ji hon na ala hi. Ti chu kahi hon hi. Themkhat ga chom kit in kati. Ahile phat hung che che in, jo chun kasei chai tan. Ji ahin nei nilhah ahin, na katoh u hin lhanga hi. Ka u te ho toh, sa ka u te ho ahin, ka u Gina te ho jong ahung u hin, na katoh u khoh lai tah u ahin. Ahile ka u Dikim jong hi hung ahin chuni ahi. Ka u Dikim toh hin nilhah ahi potdoh hon ahi. Ka u Dikim hin kei chun ka u Dikim hi aga thah kahisah. Khang chu kana toh khoh toh, tol khu plaster kabol u ahin. Chujeh a chu kana toh khoh te hung phat phat hung inte kati uva, kadon jong chu kadon lou u ahi. Ahile nilhah ahin, ana ana kaga kichai leu. Kum ijat hi ti tam vang chu kahe ta hin. Hiche pet na chun mi jouse chedoh soh kei tai, kanu toh kei bou hi ka um hon hi. Veranda khu ga thih le. Koi koi ham. Ka u Mangcha te ho loi, Tiang Veng ho chu, Injua ho kasei ho chu hita u. Ni ko alim uva jong kahe. Chabel an kichoi uvin hung lut uvin kei chu kalungdong thim kit ahi. Ka u nu hi hoilai ham khat lamkai dinga hung tem got u hinte kati kit na. Aja jong um mai thei hi chu nilhah amasa pen a hung ho chu. Ipi jong chu nabol uva chabel pou nan kitoh uve ko ati kit na lai hi kei chu. Ahile, athu chu ahin sei leu, kahin het phat uva chun, ji nei hi phat na chun. Iti sei tham, masanga chu ama ana um hih jongle, kanu toh kapa toh kei seh seh jong hi kana um ji u hi. Hichang chu imacha jong hom mong kisa deh lou na. Aum a chu insung kikim tabang a chu ana kigel ji hin. Ahivang chu nilhah a, aji nei thu ahin sei leu, thak insung chu ahom lheh jing hin. Ikhat lou a chun lunghel jong aum lheh jing, akoi koi hi a chun, sah le lhang a chu alunghel loi, alunghang loi ti chu kakiphamat jing uvin. Hiche phet a chun, ahon val jeh a chun, lai sah a, kanao Felkim toh hin, lhanga kanungah hatnu chanu Dedei toh, kanu toh kapa toh kana um ji u hin. Chea chu ahung jouse kani te ahin, kanu te ahin, kapa te ahin, athu ajat jouse chu atoh beh he kitoh chai mo ham, tia hi alunghang jing jong tam ji ahi. Cha lhanga cha sang kasem u jong khu, ama plan hin, ama idea kisem ahi. Man jong aman man lou hin. Apotdoh a jong chu kisa chai lou lai ahin. Chijeh a chu mi alunghan na chu, chijong jeh chu hin tin. Ga kisei kit le, adang ho chu, tua kasei banga chu, mi chu, amaisu a kimusu ahitai ka insung mi ho chu, alunghel loi, alunghel ngen vang chu katah u hin. Kapa hi ajat chom kit hin. Adeu lou dan a um ahin kapa hi. Ahile, phat hung che che le, ni ijat jou ham vang chu kahe tapoi. Chulai chun jou a kasei banga chu, ka insung u khu, tol ho plaster kabol phat uva, bang ho jong plaster kabol uva, color kanu thah u hin, chijeh a chu bang a kitah jouse khu, lim hen lang, memento hen lang, ima jouse chu kalah lhah soh kei u hin. Ahile, Ni ijat ham khat jou hin kapa hin, ka u hi anunga lai ba ti tang e. Writer a hi oja ana pang ahin. Hiche oja ana pana chu, memento khat ahin sempeh u hi writer te. Kapa hi, keiho lim ho chu khatcha adon lou. Ka u nu memento seh seh chu banga ana khai. Cha chu, aseidoh lou vanga chu um jana chu kihe ahi tai na. Akitim tim vanga chu kitim jou lou ahi ham khat hi ti dan ahi tai. Abana, chan chu ga ahin, chu aji nei jou thu chu ka ga sei hin tin, keiho kimanchah dan chu. Keini kikah hi ga kisei kit le, lou a kanu jong asei tan. Mi ucha ni bou kihon jeh hin. Iti sei dam, mi banga ning jeng junga kimanchah hon lou vang ahin. Itham, akhamcha bep ma hin, kadei dei chu kakichop hon thou in. Kadu mo jong kaneh hon lou hi dih ta hi. Me du lou ahi jong le, laisa hi, kaveng uva hi, mi min sa hu jong ni lang um kit ahi. Gangcha lai kilhai a, kichoh ahi ngai hi. Ating le ahilou khat le, iphang khat kikana na, ti chu, idu mo neh sanga chu tia chu, ti chu, kana kimanchah hon hin. Jole ana gel khel hu in lang, ta, Pu Paulin insung mite jole, sa ngen ngen nahonpi diu hi kati na chu hi poi na. Keini kikah, keini umchan thu chu kaga sei hi bou e. Achaina dingin tu, kei jong imacha jong kabolpeh thei jong aumpoi ahi jongle, ama ka unu hi achenna a, nangailut uva ahile, kei jong neingailut nauva kakilah ding ahi jeng in. Hijeh chun, nangho kikah jong, kingailu tah in hung chengkhom uvin lang, hung kimangcha uvin lang. Chuteng le Pathen in jong phatthei naboh uvin tin, damna nahin pe uvin tin. Pathen in damna napeh uva phasah ahile, khovei lang katipoi, iti katipoi, cha le nao jong nahin nei diu ahin. Cha le nao nahin nei hon teng le, nahin pui kit hon ding ahin. Chulang teng le chun, ei jong ana kithem jep mai thei ta. Ipi jong le, kasei jouse chu, chijat chu hitan, kasei uva, mi kingaidam thei, keima phat chan hitan te. Aspen in phat hoi le phat pha ipi jeh un Pa Pathen thangvah in hen lang. Chuteng le tunia kin thempu ahin, Board of Deacons ho ahin, chuteng le houlhacha ho adang dang, chuteng le gamkon te ahin, mipi jouse nabonchauva, hiche kin hung chibai peh jeh uvin nabonchauva kipa thu kahin phong in ahi. Kei chu kasei ding behseh jong aum pon ahi vangin. Tunia kathilbol got hi Chongneo in jong hin ve intin. Chongneo tabanga hi kei jong alen pen kahi, alen pen pa loinu kahi. Hijeh a chu Chongneo ken kahil ding jong chu tam behseh pon. Ken kahin bol hi, kabol ho hin hin ve na chu hoi ken jong nang kahin dan a hin kilah den hi jenge. Chuteng le, thusei jong kathem hih in, jongle. Alangkhat a kasei dingin Pauline hi tile Pauline toh hin classmate kahi uve. Chongneo toh, amani hi, Chongneo hela hung ji lai a chu khatvei kamu hin kei chun kalungdong tho ahi, ipi jeh a hung ham kahet lou na. Ahile, nikhat hi lai a hung toi lai a lampi a na dingin. Lai a chu ken jong kahet tan. In ve in le ajahcha thim in he, ama chu ken kisel le du jingin. Kei jong chun, o mo hi o nikhat le kakoma hung tao de he, kati pi ji. Ma chu loi le gol hina jal a ken jong kaga sei hin tin. Kei dinga Chongneo jong khat langa sei ding kanao ahin. Chongneo jal in ken jong kaloi kagol khat chu sopi in hin namdoh peh tan. Amani chunga jong kipa thu kahin phong in ahi. Kei bol ding adang hipon, numei chang khat tia le kei jong numei chang khat kahi in. Lungchang khoh tia le tabang chu ken jong kanei ahin. Kahung chen lai, kahung chen til a chu kei jong kum 22 bou kahin, neocha khat kahi in. Laiya insunga kona hung khanglen tabang joh kahi in. Kasei nom pen tah chu ahile. Numei hi, numei chang khat hi, lungchang hi khoh dehset ahi. Mi numei thum, numei li, numei nga lungchang hi mi khat in kipo dan a um ahi. I dungchang chu akhoh akhoh hin kei ke, Chongneo ga sei leu kei kong chen ti la ka hinkho ka ga gel a hile. Ama tabang bang kahi e. Ahivanga chu, i dinmun toh toh a chu, nu le pa, sopi hon, hil thei thei a hil uva, tabang a chu, kei jong chan gei kha in pha hin. Hijeh chun Chongneo jong ka ga til nom pen tah chu, i lunghan chu phondoh ding ahin, ahivangin, nang jong nanu toh kitoh del a hinkho mang hen in lang, kin le dong hen lang ima jouse a, nanu toh hin na kilhon jing a naji toh hitabang a chu, na pankhom jing diuvin kahin temin ahi. Kei jong hi, tua vang hi, kanu toh kei ni hi, thil khat kasei hen na le, amanu one, two, three tia min ol a thu sei hin. Kanu sei le one, three tia chok hin. Kei jong hin kanu kakiloi, tua kachenna kanu kati hi. Tua jong kanu tabang a hi kei jong one, three kahi tai. Kanu hi insunga dinga, ka meisin ahi hin. Loi le gol banga jong ka kisin hon hitan tua hi. Ken jong ka lunghan teng Mahindra ka ti jin. Ama hi Mahindra hin ken jong anung ka jui in kei ama bana hi Mahindra kong hi insunga dinga Mahindra kong hi ti dan hi. Chu chu mo a, kanu toh ka kingailu han dan chu kahin phon hin. Kanu, insunga chu ka la chu kha kha le kin ngil kum kibou kum jing hi vangin. Thil hi, lung phatea kingaito jin, insung khat chengkhom kiti chu kilungnom mo sot lou ding kati hanin. Ka kinel hon chu ka kinel a ka chal hanin, tabang chun tohkhom thei thei chu ka tongkhom hanin. Hitia chu, keini jong kong kisinsah hon hin. Banga chu Chongneo in jong, nanu hen lang, naji hen lang, na insung mite thu ngai jin lang. Nanu jong, atoh atham na hen lang, ima jouse a, na kithopi a, nanu toh naji, na kilhon khom jing dingin kahin temin ahi. Kei thusei jong, thusei them jong kahi pon, ahivangin, tua sei banga chu, kei chunga kanu te, kanu them jong hin, kanu, keinu jong hin, iti amaho hin, kei iti a eu lungsah ham tia nahin gel mai thei u hin, kei kasei dinga, chapa len pen pa ji kahi tah jeh a chu aman hin jong ngailutna le jatah a chu thil tua khan kabol ding ho in bolsah gon ahi. Hijeh chun ken houlim lim lang ka ril hi asang in, khatvei a jong hi ka houlim le, biak khan chai a maicham ka sem uva ka houlim le, ka loipa in, ka din pet na jing tou tan eiti. Ka lung ahang in, ka kimanchah na jouse ka seidoh tokah a ka sei ding katin, ka hin sei in. Ahivang chu lungthim chu i ka seidoh a le, i lungthim chu sei ding lou insunga dinga chu, hitabanga chu kipang jing jing hi thouvin, mo a, toh nung na toh koma, kahin sei jing hin tin. Tua hi, kei bol ding hile kanu te hon jong, pon hom a chu, tau te, in pansah u tin, in pansah u hin. Aneo lang hi jeng jong lang. Dinmun a chu, alen langa imu hana chu, a chu, keima kahung dindoh jeng hin tin. Naote nin jong pon ho chu lang hin choi hon in lang. Tua hi, insunga dinga, injua kasei. Kahin khel ding nu ma hen chu, kanu toh chun thil kahin hom han ding hi. Hen um do. Mopa hi tah nge a chu, mopa hi achaina kapi got ahi. Ahile tua hi, eiho, sei bana em sei tin mopa chu tau chu, mopa kahin kou e. Ama hi, kaga lang nei jep hi, ama hi ni kape diu hi. Abana, tunia kin neipi nu, nao Chongneo hin. Kasei nom chu hile. Ati ta chu tua kive kape diu hi, tua kive jong ngailutna jal a. Kachopi u khat jong kape ve thotho diu hi. Ken gasei nge nasei doh nu. Ponve hi kahet thei a patna 28,000 man ponve kana het kha lou hi. Chuchu aman, kei a, kakin achaina jong hung hi mai thei in tin. Nei chohpeh thei ta, kachohpeh le chuni teng pe dinga hi kachohpeh le. Kakive ding ahi ati kit in athah eichohsah kit. Kei phat chan chu tai e, kipah e. Phat chu ahung sao jep tan hijongle, insung mite kigotna banga program kigong ahi jeh in kahung chilhah hamham diu ahi. Ngailut umtah khosunga hung kikhom nao jouse program chaikah a hamham a neitohpeh diuvin avelin kahung temin ahi. Phat hi sao ta le ahoulim ding jong insung mi kaum nalai u ahin. Ahin ken akhum khan ahin sem tang katin. Tunia amasapen a hiche kin kigonna chunga thempu a eipanpeh u Pastor pa ahi, chule tohkhompi Board of Deacon ho ahi, Evangelist teni ahi, chule KSBC Pastor pu ahi. Nangho jouse jalin Pathen thangvahna kapen, anina hung kikhom a khosunga pi le pu dol, khopam a pi le pu dol, nu le pa dol ho jouse, insung mi tohgon le program ho suhbulhit thei a um hi nangho jal ahi jeh in, ahung ho jouse chunga jong kipa thu kaga sei in ahi. Phat sao tan kalunggel bang hi kasei nom ahin ahinla, kahin sei lou ding ahitan. Ka inkote, ka nute, ka naote ho chu gel sangin aril u sao thei, sei ding hoiya ahin kilah u ham. Khovei kum thah phat dang le hin phat jong hi kimoh chan lou mai thei te, tuni houlim dan u chu ka kipapi lheh in. Titia insunga mi lah a gasei thei, houlim thei akium jong hi kipa umtah khat ahi. Tila chu insunga hi houlim ding pei te dan a kanom ahin, tunin ahung dindoh leu, thusei mo um pouve ti chu kihen, abana pat hi ken jong seimun ka kihop dildil diu ahitai. Tun, inja Motbung a kona pute houlim chu themkhat ase langin hin donbut dang kating. Ka nute hon jong asei tan, tuchung naonu Nemhoichong kin kigon ding hi phit le phai a tohgon hin kinei ahin. Hiche na chunga hin, kalsong doh mo jena hi insung boina kinei ahin. In muna toh ding tamtah, tua itou nau jong hi touna thei hilou ahin. Hampa lah, song lah, gu lah ahin. Hiche jouse hi hapta ni masanga kabol ahi, katoh u ahi. Na tunia touna thei hamham kasuh u ahi. Tua itou nau masang jouse hi nen le buh dim jing, song dim a, gohal ipi hal dim a, chuna chung chuna insunga dammo na hung um kit le, jan geigei a hitobanga chu na kitong a toh chaichai le hospital mun kijotna phat na hung um jeh chun, inja pute nasei chu adih moi kati ahipoi, ahi didol tah nasei u ahi. Hijeh chun keiho jong, kathemmo uve. Pate khat penpen hung ding ahin, ahilouleh, chate keiho khat penpen beh hung dinga lom ahi. Hijongle puten ase lama neina lahpeh lou diu hintin, idam uva ahile, kanaopa Satmilin kin chung tengle kapate hung lou jongle keima tah hung tang kati, kanaopa toh pute nei ngaidam diuvin kahin temin ahi. Nao Nemhoichong hinkho man dan le lekha sim dan le ahin dan jong isei tau. Sei maban un tuhin. Ama hi ahin dan le akhoh dan le aphat dan isei un. Alekha simna chungchang jong pate dol le nute dol in ahin sei. Anunga alai kimanchah dan ho jong sei soh kei un. Ken aneo lai themkhat hin sei kati. No ale lang sin nahiuvin, kei abul sin kahi. School hung kai pat til a hin tua Sainik School a hi ka kai hon ahi. Akhohna sei u chu tunin athah beh in ka geldoh, lung jong ka le lunghel in ahi. Ama hi aneo a pat khoh ahin, mi khoh jong chu aphatna setna um in, akhoh hi phatna lang ahilou le, chihna lang ahilou le, ipi lang in mangchan din tuma ban in jong. Ama hi lekha sim jong le, itam, oijo hon jong alhep ji helou leu a hi ana khoh hin, akhoh dan dan chu tabang chu ahi. Atou khompi ho thil adei cha jong le ase ngap cha, hitabang chu ahi. Ei jong class mun a lungmong a kitou theilou phat ho ana um ji in ahi. Ahin, tuhin ama jong damsel in ji nei thei le cha nei thei dingin um in. Tuni nikhon ama kin chungchang a hi, hitabang kikhop khom uva, insunga kona jong lhahdohna kin ho kinei hi. Hitabang nikho le phat hi hung lhung intin, kibol intin, kitongdoh inte ti jong um pon ahi. Tunin ahoulim ho, nute dol, pate dol in, hai dan dan a, ei ga pachat uva, ka min hung kiphah le, kei jong ka, iti ti dam ka thanom e. Kei imacha ka bol poi, naonu chunga jong imachan ka tongdoh jou pon ahi. Ka panna thei chu inja ka sei banga chu i touna diu mun ho ka suhtheng a, ka hetup chu hiche chu ahi jengin. Insung mi kithukhomna le pankhomna jal a chu i cho jouse hi, lunggel hi, khat lunggel bana khat in agel a, hitabanga chu lungthim kahin sekhom uva, tha le jung kahin sekhom uva, hita chu kahung che, kahung che uva ahile, tuni nikho ahi. Nikho ina gel leu phat ina gel ho chu hung lhung a, naonu jong damsel a, hiche kin eiho chonna le custom dungjuiya, numei khat jineina chunga ga lhahdohna kin kiti ho bang hi, tuni nikhon, hiche kin ho chu akitong lha thei tan. Mihem chunga, imasanga toh ding um khat, toh lhah louva um kiti jong hi mihem chunga dinga pohgih umtah khat ahin, tunin hiche kin ho jong hi Pathen lungsetna jal in tohdoh in um thei jin ahile, kipa thu ka ga sei in ahi. Chu tunia dinga phat sao tah jeh a chu ken jong lunggel tamtah ka seinom ho kahin seilou ahitan. Naote ni, Paulin jong hi enjoy, Pastor pan ahin sei ma bangin, ama jong hi sepai pan masang gollhang laiya chu houbung sunga phatecha kimangcha mi ahin, kum khat kihol jong lamkai kahin pouvin. Tua ama toh ka tohkhom lai uva Golden Choir ho chu tuhin apang jong khatcha um tapon. Kum lhung keiya chu ala kihilse uva cha o ama khon sop ahi ama hi. Hitobang chu ama jong hi houbung langa jong pontho tah a panna la mi khat ahi ti chu Pastor pan asei ma bana ka ga sei hin, seisao vel seisei hitalouvin naonu nungah lai hinkho man dan le houbung langa kimanchah dan ipi lang jouse jong isei tauvin avelin sei tapou tin achainan ka seinom chu. Nachenna, lungmonga nachenna, nate a ding le, naji a ding le, nasopite a dinga kineppi umtah mi u nu nahung so ding ti pa hi, na upa hina ka deisah ahin, nachenna nahung vangphan lang, damthei jin lang, nachenna insung lungmong tah in chengin ti chu na upa hina tunia chomcha ka ga houlim nom hin phat um le, seinom um e jongle nao chunga dinga ka houlimna chen chu hin tin tun. Keinin imacha ka bol thei hon poi hijongle tuhin, nungah chingnu, hoilai mai tai mo. Ahile, hong teng le. Tua hi, a unu toh phat chomkhat kahin lah be hon tin, a unun hiche phat chu ga bol in tin. Ja be pun asei, achunga kai ding thil hin kilam ama dinga kisempeh ho, hiche ho phat chu kahin lah hon de. Hung dingdoh in lang, nang jong. Goodbye. Goodbye, ka tho na. Insung mite kigotna, numei hon adinga neilou a poimo ti dam angaichat u, sana jabe pon, bul langa han pon, bilba hen lang, hi hen lang khut jam jongle, insung min kajo khamkham uva hiche sana kaga sempi u chu, hiche chu hintin. Atum beh in a u nu toh kei hi kakigotna hon khat mai hi. Hetsau hijongle tulai dinmun bon um toh, gal le tol toh, thil le loi deibang umlou toh, phat kineilou toh, ama deibang hi kagon hon le, kagon doh jou hon hi in, hijeh chun tuhin, asuma kesa themkhat pe hon kati. Hiche aman jing le thai kati poi, adei phat phat le, hiche adei khat na kichoh theina dingin, tun, a u nu toh keinin envelope khat ga pe kit hon kati. Nungah Chingnu khatvei langa hung dingdoh peh leu chun phante. Tunia aman vahchoi la eisahpeh ho le kitilkhou umtah, insung mi kipa jal uva ama dinga chadonna neokhat kaga peh u ahi. Insung mi kahoulim nau phat hintin, kipat u chu mada hen lang le, tu langa hi houlim lim jing thei ahi. Jongle itounau sot tah jeh in, chen sung ngang kating, ipi le, anaonu hin lang, Pauline hin lang, insung mi ajotna, insung hijongle, Pathen in damna phattheina naboh hen ti chu achaina pen a kaga sei ahi. Ikhop lheh diu tan hijongle, nikho khat ngailut jal a hin pehdoh ngal u ahi jeh chun, achaina geiya pan ilah diuvin avelin tepna kahin nei kit in ahi. Program hung chelha u, ahung kitol lha chu achaina chu ahung hitan, ahin ajo a iga kon bang uvin. Phat onga phat mang nom a, phat hin thum a um in. Chu chu amasapen tah dingin, agam konte, amaho in phat ahin thum uvin, ipi asei got ngam chu akipon, phat chu amaho khut a iga pe uvin ahi. Amasan, hitobang phat pha eipeuva, Hatchungnungpa Pathen thangvahna kahin pen. Chuban hin, tuni nikho kin loupi tah ineinau chunga, phat homtupa, conduct pu Bepu in, phat kathum in peh jeh uvin, ama chunga jong kipa thu kahin sei kit in, tuni hin kagel in kangaito na hi ahile, gamkonte ti ahile khosung khat hi vangin, eiho Thadou te ipao dol uva chu, Moulang te chu gamkonte iti mong u ahinan, henlang jongle kipa ume. Tuni hin kakiphatlamna lentah khat aumin, ipi jeh inem itile, nupate, titi tan tin pute hon ngailut jal a, ngailut thilpeh nahin bol uva chun, keiho chu kahung geuchau thim lheh jeng uvin, hihen lang jongle, kaga seidoh nom khat chu, injouva jong, hilang pute lang sanga pinu, titi tan tin inneinun, ahin seitan, gojuh louna dingin kataovin, jing tengle tute kin neina a, agophatna dingin jong kataove ati banga chun, jing jongle hin kin loupi tah nei ding kati jeh uva chun, toh le tham hi kanei jeh uva chun, tu le chate ho, ahilouleh u le naote ho, dalhah thei thei kahung kidalhah leu, themkhat chu kahung geucha uvin, hijeh chun pute hon neina ngaidam diuvin amasan ngaidam kahin thum kit in ahi. Anina chun, tunia kin loupi tah eibolpeh uva, Pathen angsunga phatthei channa ding le lolhin theina dinga vang le ham eithumpeh uva, Pastor pu chunga kipa thu kahin seiyin, tohkhompi ho jouse chunga jong kipa thu kahin sei kit in. Athum channa in, seima bang uvin mihem hinan koima achamkim kim pon. Pute hon, mounu, ahilouleh kamounu, ahilouleh kachanu, kanaonu, neitilkhou peh nau jong kakipah uvin. Chubanin, Ama na ngailutnauva, nei lhiso peh u jong keiho dingin kipana ahi jeh in, nangho jouse chungin jong kipa thu kahin sei kit in ahi. Ali channa in, kipa thu sei ding tile tampi aumin ahinla, sei lhinglel tampi jong umin tin, sei dinga lomtah kasei lou jong umin tin, achom lam lama kahin lah ahin. Achaina pena kasei nom chu ahi ahile, eiho Thadou pao va iti diu ham, kichen phondohna hi, jing nikho tengle hin, keiho in mun lama hi, nei ding jo khamtah a, chate ni ngailutna jal le Pathen phattheiboh chan theina dinga chu, kichen phondoh, mite pao va isei le second marriage ti ding ham ti hi, tohgon lentah kanei jeh uvin, hiche kin a jong hi pute hon, kiphalam le hela, nei hung lhatpeh diuvin jong tunin insung mi thalheng in bepu hinan, nabonchauvin temna kahin nei in ahi. Hia chun aphat hi tunia kipat phat u pung 12, 12 makhai ti ho mama chung hi ding ahi jeh in, insung mite hon, ahiloule pute hon, nupate in, avela jong kahung kou jou lou maithei u ahi, hiche laiya platform chunga kadindoh a, ngailut jal a kakou pau hi, lungset tah a nei hung peh diuvin jong Pakai minin temna kahin nei in ahi. Hia chun tunin avela gasei kit leng, mounu, ahiloule kamounu, kachanu, kanaonu, neit tah u nasah tah u kakipui chung uva, kahung kalson uva chun, kiphalam pum le, ahilouva le, iti sei ding ham, kichatah ti ding ham, thanom tah a kahung nau chunga hin, kaginchat sang u le kagel sang uvin, ijakai a tuni chan geiya, lolhin kachan theina diu le phatthei kachan theina diuvin, hitichun lunghanna ho jong um talouvin, kipanan neile khu uvin ahile, insung mite thalheng in bepu hinan achaina keiyin kipa thu kaseiyin, pute jouse, kasei dinga lomlou, kabol diuva lomlou hijongle, kachung uva thilpha nabol u hi, Pa Pathen in phatthei naboh tauhen. Gamkonte langa kona kipa thu chomcha kaseina hichan chu tante, seikhel um le kingaidam ute. Bolhai, bolkhel khat umin. Program kichai lou lai jin hin jom pai ing kating. Gamkonte ti dam, amaho langa kona kabolhai khat umun. Ajinu chun nalahdoh hai hintin, nahetthem diuvin kahin temin. Amaho insung mi langa kona lhacha ho, kipa thilpeh khat khat kapeh nomun. Amasapen in amaho bepu masang langa hung dingpeh leu chun phante. Abana becha. Tubul tucha. Hung jeng te. Ga haimil neo chikhet um jeh a chu aban kan jop pai u hin, program kichai man lou chu vangphat um e. Chen chu tante. Aban cha loi tin, tua hi ahile, Chongneo dinga apa loi ho. Apa loi ho tile, amaho u tin hung kiphong tauvin tin, tun amaho phat ga peu hitin. Amaho hung kichai teng le, lhanga pasei a dinga insung lhacha ho ahin. Phat khat ga la ding ti u chun, hia kai chu bu tup san ana koi leu chun kipa um inte tun, pasei loi agol ho chu phat ka ga pen e. I touna jong sot tan, khatvei, Pakai phai ti khat ga sam u te. Pakai phai! Phai jousen! I suhlut nau hin tin. Kei hi, i he jong hom in tin, ipi ti le hichepa hoilai a hung ding ham ti hi nalung u dong mai thei ding in tin, kei hi ka min ahile Assam Regiment a hung pension, Honorary Subedar Major Letjothang Kipgen, Bomber Khullen ho kahi e. Tua hung galjam, tutua hi high school venga khosa kahi ve. Ti chu keima hin a kan kiphondoh hin tin. Tuni, insung mite, Tunia chanu Ngai Chongneo hin insung ni anei na hi. Ajouva insung mite phat hi pung khat pung ni sung hi amau an louvin, hiche Manipur sunga insung mi ahi. Assam langa jong insung mi khat anei. Hiche chu Assam Regiment sung. Keiho loi, apa toh hin, keiho insung khat a hung khosa kahi. Mi vangpha ahin, ama hin insung mi ni anei ahi. Hiche chung chunga aloipa jong hi tun kahe in, keiho Far Assam ho ana hi kit. Ama jal jong Pathen kathangvah uvin ahi. Keiho ka insung mi khat akibe lou. Akibe lou khat ahi. Keiho Far Assam Regiment sunga kana um lai u chun, kilungset a kingailu tah in kho kana man u ahin, kahung pension jouvin jong, akham kham in, tamtah jong kahi pouvin. Far Assam Regiment kiti le, mi upa kiti jong pung lou ahi. Assam Regiment sunga jong hi, Far Assam te kipung lou ahi. Hitia chu tua hung pension jong hi lhomcha kahi. Hijongle kamnauva kakihol touvin, hitobang kin loupi khat inei ni tengule, ikingailut nau vetsahna in, thil khat kibolpeh toute ti hi kilona khat kana nei uvin. Hiche dungjui chun keiho jong gal le tol in eilon khom henlang, hahsatna gentheina tamtah kithoh intin, galjam in kho kimang jongle, tuni nikho a hiche kaloipau Pasei insunga chanu lenpen tah lhadohna kin a pan kahung lah thei jiuvin, hitobang phat pha eipeu Pa Pathen kathangvah uvin ahi. Chule, keihon Far Assam a kakilolnau dungjui chun, thil neo khat khat hi kithopina kipe toute katin u ahin, hiche hi kachanu uvin jong, apa jal a hi keiho hung kalson kahiuvin, hiche keihon apa ngailutna le keiho kakihounau dungjui a hi, thil khat kahin pe diu hintin. Ani channa achaina kasei nom chu, Far Assam a pate ho jousen jong, chanu Ngai Chongneo hi phatthei kaboh uvin, Pakaiyin naching jing intin, namai vahsah jing intin, na insunga damna, hisen, phattheina jangja naboh intin, chanu chapan in nasan tin, Christian insung nomtah nasemdoh nadingin, Far Assam a um napate jousen jong Pakai Pathen henga phatthei kahin thumpi uve ti chu kahin seidoh hintin, tun tamtah seilouvin apa chu hilanga hungdoh intin, keiho Far Assam Regiment ho minin, envelope nekhat kahin pe nom uvin. Hiche kitho chun tamtah jong kahi pouvin. Group photo jong kahi kap nom uvin, phat sot jongle. Kaloi ho Far Assam a hung jouse boncha langa hungdoh uvin lang, kave photo kakikap khom ute. Hitobang phat ni kimu mu lou ahi. Pension jou a, hitobanga kimutona hi ahahsa ahi. Hungdoh uvin lang, mi li mi nga bou kahiuvin, katam pouvin. Hiti jeh chun, chanu toh, tengle, Lilin, Pauline, na. Che, kabonchauvin, che, envelope kahin pe uve, hin sang soh kei uve na. Photo in kamu uve. Hin sang uve na, sang to mo che, che. Ina, chibai bol ti che. Keihon phat kahin lah nau chun tante, seikhel a kingaidam uten, keiho phat chan tante, kei kipah e. Phat chaina jong ahitan, tua hi thusei a dinga atu abe ho in phat khat chu kan lah diu ahi. Insung la cho chun thil chu hin choi uvin lang, thilpeh neocha chu tunia chanu Chongneo in ajineina, chuteng le ajineina chunga insung miten ngailut thilpeh a kaga bolgut chu thil a thupi ahipon, ngailut jal a kabol pau hi, ama in jong ngailut jal a kipah tah a eisanpeh ding uvin, anupa hon a hung dindoh hon dingin tepna kaga nei in, chuteng le lim jong kahung kilah diu ahi, keiho sese hi. Lim kilah diu. Phat chaina le ankonga dinga tao hi Pu Lamkai thuchah ahi. Keima ilah uva lhasam pen tah jongle taona hin mang kating, neina kiginpeh uvin. Tao ute. Kakipah uve Pakai. Nalungsetna kidang tah kachang uvin. Kakipah nauva kataonau lolhing lou tah hi. Lolhing tah neisanpeh jeh in kakipah in amasapen tah in namin loupi kathangvah in ahije. Hiche naban hin Pakai, tuhin kaphat ho le kanikho hi ahung kichai tan, tuhin phat chaina le ankong kahin umna diuva hin, hiche tahsa ankong kaumna diuva jong Pakai, mihem khut tham ahin, kaneh uva, tahsa oivana kanei bang uva, naloupi kageldoh theina ding uvin, kaneh ding kong chom cheh uva neisuhtheng peh uva phatthei neiboh peh kit diu nahen kataovin ahije. Hiche lai muna kon jong hin hung kikhendoh tauving kating. Pakai, kachenau, kavanau, lamkah tuikah a boina umlouva kajotnau, ka inmun cheh u kalhun uva, nanga amichang cheh in kipa thu kasei kit kahsen, nangman neilhonpi tauvin tia tu kaphat chai kon uva hi napanpi le nakithopi ngaicha, hiche ngai thangvah puma chonsetna le thina kana um lai tauva, athisan le longa eilhatdoh uva, achunung pen ka Pakai Jesu mina nanga kathum ahi. Amen.